yang faktor ini amatu fuang mai jauh yang ini lebih pama nata man yang fuang ini ya ini fuang nak ada kecil faktor faktor alamatu jauh nak welam manuel sufuang matu ila yang ini cak yang sufuang lau fana ma tu fu lau walai trong mũi lần mùi phà bao phà mùi mùi rồi đây là ya chơi làm sự bị ngỏ về đây trai thảo phía một lau phà mà đang ngày đi số mình phà nào chỉ là ya sisi biết phơi ấy mà ya mình tâm mình biết phà mùi số mình lấy phơi nhiều mùi làm ý là phà mà đang ngồi mặt tu sê ông Yesus làm ông Amen. Amen. Đấy, aku kasih belum kalah. Ini tak tukar lagi ya. Bersuara.
Wafafatisina Engaluenga uamarea Uasetongela natila Faapulo wile tuwalima Lingongo ole tuwasivi Ualele mawalunga ilunga Biele tuwa Saolo tutaua Ungaluwa fafatisina Engaluenga uamarea Uasetongela natila Faapulo wile tuwalima Lingongo ole tuwasivi Ualele mawalunga ilunga Biele tuwa Faasa olo tutabua Lo utofiko esa uya la upele Shiva fata upatile otele Soya osebi ingalea umami Ialea Faibavena, no tautia, no ola ilenga luenga, la utautua, fa afeta itausifea nainga. Malole call, malole call, oh yeah, tautia, Malole pare, malole kau. Se falute ua solo, ya felolo fina malo. Omo onga ole loto, ya faita ua maona so. Jesua ole alofa, ua susu. Malama lama Yesu ole ola Leto tieleto famanino Isefalute ua solo Ya fenolo finangalo Omo onga ole loto Ya faita ua maona so Malama Yesu ole ola Beto tieleto famanino Lo utofi oe sauia la upele Isiva fata upati leo tele Soia osevi inalea uma Ialea tua faiva vena Lo utautinga Lo ola ilenga luenga Lo utautua Fa afeta itausifea ngainga Lo utofi oe sauia la upele Siva fata upati leo tele Soia osevi inalea uma Ialea tua faiva vena Lo utautinga Lo ola ilenga luenga Lo utautua Fa afeta itausifea ngainga
taina le tātou tāpoinga. Pei alo leo ma whungaanga o le suato lau whaingaluenga a le nunei. Mātou te ofolofa ma whātālofa ku. E le pa ia wa au fia i le whale o le tua. Wa le wha moe moe o le whatua i aleso ma whanau, ma pefo i tina a sisi. E a teinane pa ia o ainga na lua. Le aso wa uma o na tō whaina, whai maso. E a matali ai sa uninga, ia o lana wauna. Family service. Po ia lava le fale nei, o le fale o le atua. A o sili o na maulunga o a lea o a fio ai. Tupu mai e, ai mai se le mamalu ua poto mai. Te nane fo i ainga na lua, wa le sua se iuli, le alo mai le toa. E whapea fo i le whare fia o li. Te nane fo i le alala tai o rungia ma saurungia. Te nane fo i le malu le usoli mangafi. E whapea fo i sa ata ngā ma le nofo i tua inga e a whanta. Pa ia ma malu e fia o ainga tupu ma ainga tamani. I tai nane nisi o mtanga luenga pe o tatou whaitapu inga ma mafuta i le nei fiafi. Le ofiso aonga o lo kadue ai le whatua i alisu. E whape foi le sunga ia ia feta. I le ofiso aonga i le kalisia metis. Tala mai ao masu mai. Whaafio mai. I le loto e tasi, maleanganga e tasi. Tātou te tāpua iai i lo tātou tua. O mai a se i tātou tāpai i le tua. Ua tinga i nā u ono oe lo uso i o nā tāngai. Sa au matua fia fia i ate oe, sa ma e lava loa lofa i ate. E sili le lofa o fine. Oe, ua mali lutoa. Ua mau wai au penga o le taua. Amen. Yeah.
fua la voe o le na whaia mea uma i le langi ma le lalangi. Le tapo inga ua whaia nei e whai fua pe a uno moe. A fio mai ala i lo gaga, tai tō luai na mapapti soina lau whanau. Ina yo mātou tāpuai, whātino le whaa moe moe o ainga. Maua le a tōtoa maliwi inga, e maua lunga peo oe lo mātou tu. Ono Yesu le whaola ua mātou vāng au tua. Amene. Pese usau nia na fe pese, o le a tātou pese ai a mai al pese lea, saulia lea o tātou tā sanga e sunga i asios whai whiau sempre. Yes,
Se o tātou I fōma talo I le tua. E pa ia o I ova o au. Wa tumu le langi, wa tumu le lalolangi I lau pa ia I lau mamalu, ma lau sili ese. Mātou pese ma vivi le nei a fiafi, mātou te sulaina, ma wha matalaina, lau alofa, lau wha maoni o lau sili ese. E ala I lau tausinga I le soifua, ma le ola o lau whanau. Mātou whaftai tele lava ta mā, ona o avanoa ma lau lau, te tāpena ina mo I mātou o lau whanau. Le wha moe moe, o sauninga wha le ainga o lau auauna, o le sa ngalue, o le sa auauna I le ngata o ainga manuu, le malo, ai wha sili ai to tono o lau ngaruenga. E ui lava ina o mātou wa aia winga lau wā le tau, le nei vai aso le tua, ai whaftai a wasa o mātou te talo matu inantu I ante oe le nei wha moe moe. Ai wa o mātou wa aia I le nei a fiafi lo wanga le leile wha maoni o lau o fio. E ala I le tau mantang o fie. Poto ai o au auna. Se o mātou nuu o ainga. Se o mātou moli mauina le soifua sa saa o lau auna. A o iai o ia I le lalo langi le nei. Whaftai ono ia o se mea alofa sa e fua ina I tutono ainga nuu le malo ai wha sili ai o lau ngaruenga. Whaftai sa whai o ia matautai, sa whai o ia mataitai le lei. Sa ia fofoa ina nganga se o mātou watu nuu nei. Le mātou te whaafetai ai. E ui lava I la ngona whanonoa e mātou te le whanonoa ai le tua. Wa o le ala lava lea wa e tāpena ina ma saunia. Mātou umalava e o I le oti. Wa o au fuafuanga ma au porkalame. O le aso e toto ai o le aso e lia ina ai. Le awa o mātou iai le neia fiafi le tua whaafetai. Wa sa e pui sa e tausi ma leo leo. Tai mai le soifua ma le ola o lau whanau. Nisi o ainga. Malanga ma mau mai atu nu ma mau. Ono le moli mauina o toi taimi o lau a wauna. Whaftai au a oeo le tua e te whaia mea sili mo I mantou. Whaftai I tausanga. Na e fua ia I le soifua o lau a wauna. E le ngata o tausanga o aso. O itu la o minute o sekone. Sa au nai o ia o se tanganta au ngā. Sa au ngā I ainga. Au ngā I le nuu. Sa au ngā I le malo. Ai sili ai o lau ngaruenga. Whawhetai tele le tua. E ala I mea uma lava. Na e whaia I lau au auna sa whao ngā ina I le whatau wa amale le au ngā o le tangana. Ai whaali ai o e le tua lo mana whai wanvenga I o mātou tangata. Pa ngā leo le tua o mātou lava o tangata nsala. Wha mangalo I mātou le tua ni o mātou tū maanga wa le tautamali I lau silfam. Le asa mātou au nanga le tua. Wa le tusa ma le talawhea ngai ma lau whina ngana. E alofa wha mangalo. La fo ini se seo lau au auna. E lilo I le tanganta e le aise me lilo I lau silfam. O e lava o le tua e mangalo ai I mātou. Mātou te talo I le neia fiafi. Kui nātu le nei sauninga I o ao, sauninga whale ainga o le tamā, le tuangane, le tai, o lau au auna. Tātou ma oe le amataina o le nei sauninga e ale le mana o lua nganga pa ia e whau uai me uma. Mātou te talo I anga le leifo I le tina, I lau wha maa whananga, loto wha noa ona o le mafutanga motu sia. Le ngata I leo alo ma whanau a inga ngalua.
E uma mātou upu e le tai lama o na mawhanawhana i loto ma nganga mawhatia. Tari tonu o mātou loto o na o le ngā luenga loa nganga pa ia. Mātou te langona i na ile mawhanawhana e ala i le pa i whapitoa mai o loa nganga i o mātou tangata. Mātou wala au nisi foi o loo sāwalia lungo le ala. O loo tangi mai ala au ato e taimi mato e aso o lau au auna. Wha lao lao ala uma. Tai tai saunga le mu mai le soifua mo le ola. Ta ua ma le au ngā o le soifua sa o lau au auna. Whai lea ma moli mau malu i tau mo i mātou o e o loo feola bea. Ne o mātou au auna ma ngā lulue manu o ao. Ua ao o mai le po e malo lo. Pe ona e feta lai ala i la upu. E le vivi atu ia ioa i latou uma o e o ifo i le mea talingo lingoa. A o mātou maua le malosi o le ola o le mawhai. Ia whao ngā aso to toe o lo mātou ola. Mātou te au nai e whaia lou fina ngalo lo mātou tama. Anga le lei au auna o e whawhale le malu i tono le nei e whioanga. O wāre tau asu ina peo le puwai o le ola. Ia ola nganga o se o mātou nu nei. Le ngata i leo nisi o au auna o whaau o ainga. Talo i lau o fio iai au wha mauni anga lo mātou o tua. Fuafuanga ma poro kalame le tua, toe o sauninga o lau o wauna. Fantasi mai le mana o loa ngang pa ia. I lava o nai ao ao i mātou e ala i la upu. O e lava o le tua e te wha atoa ia i mātou mea umalama. Mātou te mātitiwa ai e tusa ma le whaulai o loa lofa tunoa. Ao se lau lao mātou wha longolongo e ala i lau feta lai mai ala i la upu. E tō matauina ai le soifua ma le ola o se upu wha mawhanawhana. Mō loto mawhatia ona o lau wala upa ia. Whau i lau au auna e ala wa ailo whina ngalo. A vea la upo se whatu e pa ule le leo mātou loto. Ina ia tupu, ola, ma ia fua mai. A wā a whai mātou te fua tele mai. Ona vi ia ai lea o lau o fio. E lunga o lau whanau whatua tua i le neia fiafi o manuia, le while mu moni mai ante oe. Ile ma le mawhtanga maloua nganga pa ia o lava nei mawai. Nei maadwa maso umalava. Se ia o lava i le whawawau e whawawau lava. Amen. Tau meleasu, ia le whamangaro ia te mātou i mātou sala, i mātou foi no mātou whamangaro nātu ia i wanga ia mai a te mātou. Koi te ina i mātou i whāsuso, ia la vea ia i mātou wa i leana. Mai o me malo, mai mana. So mali vi inga e whamaurama. Amen. Le a tātou tue pese i le pi inga o saunia i whana waonga. Pese o saunia, a mai e pese lea i ana whaitawina le o tuspaia, e sunga i aso le kopo.
wina o fionga pa ia le li. O le tusi whai tau, mo meile tusi al whenga inga tuai. I le mua le Samuelu lo nam tau pue. 2:5. A mataina le whai tau le whai po mua. E whaangata mai le whai upo e ono. Whaafonga maia o le au whai tau wina. O oti Samuelu, ona whaapotopoto i leo Israelu uma. O lātou tau whaitangi tu ia te ia. Matanu ia te ia i lona whale i Rama. O tūlai tā vita ma luifo i le vāo pārana. Sa iai le tasi tangata i me ona. O ane mea fo i sai karamelu. O tangata ola lava ia. Sa ia te ia ma moe tolu ngafi. Ma o te tasi le afi. Sa sele fulu ana ma moe karamelu. O nā paru le ingoa le tangata. O api kaila le ingoa lana ava. O le whawhine ma whau le lei, ma le la le lei. A o le tane o le whina u vale ia ma le leanga ia na mea e whai. O le sa ka le pō fo o ia. O whaalongo tā vita i le vau, o lo o sele nā paru fulu ana ma moe. O nā wina atu le tā vita o tau le lea e tō se fulu, o whapeani tā vita i tau le lea. O ane ia o tau i karamelu. Ma o atu ia nā palu. Ma o atu ia te ia i loo ingoa. O te whape atu i le ua tangata ola. Ia manuia oe, ia manuia lau a inga, ia manuia au mea umalava. Ia whaamanuia mai le tua i le whaita wina o lana fio. A toa i mal whaamtala loto le anganga. Ina i mwhaion tātou mālamalama i o fiongo pa ia le li. Ono Yesu. Amen. O le a tātou te pese. Mi inga ua saunia e tāna wao. A uma le pese lea ia ona. Tāna lo leo la manoa mo tātou mun mau. Ja, mi inga ua saunia tātou te pese.
tau wa lava. I luma o le nei tapo inga mamana. Le sua lau sunga i le tai sauninga. Whapea fo i le pa ialo whainga aluenga tofi o le fio anga nei. Ia mai se le mawalunga o le sauninga whale ainga. Lana au nei a feta. Whata alofa le sua whamanu malo le tātua li o Yesu Keriso. Whai masui o le sunga le whaatonu a onga le kale sia metisi. Sunga e tua langi a ye. Whapea fo i le ainga whai a onga. Ia malo ma whanau le laungua le kolisi o se le. Whata alofa atua i le nei aso. Whai a mawalunga le tapua inga. O manatu ina o vavai mai. O whatua i mai. Ia nisi fo. Ia o tūla i mai a wa o lea ua. Se elo mātou wa. Wa o lea usu nisi pese sa usu le mātou wa onga. Ia la leo se manatu. Ia so tūla i mai whaatea sa mātou mori mau. Mātou maftanga whalea onga ma le sunga ya feta. A mata se mori mau ma whaavai. I le mori mau a Paulo. Malana tau tinonga ina o le amali ua toe ina. Sa whai i a Timoteo lo na tali i whaleanganga. O le masani a le tua Roma, le malo tele Roma. A o ina wala au le fita o le asa unu e tau le taua. O na whaile o wha mawaenga a inga. Ma lato fita ia o le a o e tau le taua. A o le tu ina atu e o. O na whailonga whapitoa leo lea wha mawaenga. E se vai le waina. A o laina avatu le waina le ipu le fita leo le a. O le tama leo le alu le tau. O na ule lona lima. I ma whaia na upu e tau tino ai lona a inga. Ma le malo Roma. A uma o na whaila na tau tinonga lea. I lumo le ai. E le inua le ipu waina. A sa saa i fafo. O le whailonga o lona ola. O le asa saa mo Roma i fafo atu. O le ala tonu le nao le au mai Paulo iau. E whai mana tau tinonga. A wa o lona ola sa saa mo le atua. A o au. Ua wha malingi ina neilo toto. A wa ua lata o na po o te alu ai. Ua o tau le tau ale lei. Ua iu ia te au le tau sinionga. Ua o ta ofi le upo le whatutua. O isa wha vai mai upu ia pau. A wa o lo na ola sa saa mo le atua. I nu esi. E le tau wha loa Paulo le apostolo le atua. O le sa tulo na ola ilo na lima. E tau le tau le lei. Mo le atua malona fina ngala. O Iafet. E le tau wha loa. O te le iloa pe wha feo na wha ngalo. Le neta ngata o Iafeta ilana ngaluenga wha iao. O se au na wha ngalo ngata. I le ngalue wha maonu. Mai ai. O te masalo foi o langona umaia o le ainga whaia onga. E misi ai le awanga. O le mata o maftanga ma Iafeta. O Iafeta e whesiri ai le tō wha. O a lava ni tonu whai. E wha moe lava ia Iafeta. O le tangata e le tonu mai le atua. O le tangata e le tō wha tu na i mai le atua. So o sona manatu e wha ali se fono. E wha usi ai le langona le pule ma whai au. O le tangata whai tonu le lei. Ma o popo ai ma le lei mea uma. I le whaati nonga le ngaruenga Iafeta whai au. E o mai le aso. O lo maua lunga pele I unga o ana suenga. I le wasenga sifuru tolu.
Se ia o mai le sifululua le ua nei le 4 level. Le foi ua mau atu le iunga o suenga. O lo mawalunga pea le mata upo le sunga le whi au. O te le iloa lava se i tua le ngā luenga. Ta te whai tau ai se a lewa ia wheta. Ma whai foi no wha pe atu. O se au auna e wha malia ina lona taita. I lana ngā lue. Sa au form 6 ia soi a vele. A lai form 5 ia wheta. Ai wha te ia au ina ua urwhale atu piu. Ua wha i waso ia wheta. Whai maile upo ia wheta. Tālo whari ua e tuai. O se tangata e se fo i le whaiusu. I ia mātou ia sa o mai a vele. Pa pēnā lawa. Le sirela ngona sa o maua ia wheta ni mātou maftang. E se le tausi taita. O le mea lava e le pule. E iai fo ia wheta. O te iloa fo i ni matanga lue. O le mea iai le tausi matanga lue. Le whaiwhi au. E tūai fo ia wheta. O te iloa fo. Ua fia nisi sa feita ia wheta. A wāru tangata e tau tala lava. I le mea manao e whai. E whaamalie ai le whaiwhi au mō le atua. E le o ia. Tangata i le whaalongolongo ti ngā. Ua alu ia wheta. Ua leise se whaamoe moe e mato staff. Ua leise se sa wa ai ai. E whesili ai. Mau ai tonu le le. So o se whaamoe moe tu ia ia wheta. E le mawhai una whaata mala. I le whaatinonga. I le wasenga sanga lue. Po o le a lava se whaamoe moe tu ia ia wheta. Te le i loa pe whaata mala. Ne tangato ia wheta. E o fo ia na launga e tā pena mo i nei le matanga alwe. O la utusi commentary la po. E maliwa ia wheta o tusi na e watu e whaonga. E watu o malisu, se o na teri au mai, tā pena ia na launga. O se tangata launga le leifo. A wae sau nia ma tā pena. Lona ola atoa. E te le ani me le lei e fia mori mau mo le au au. Ia o sila fia e le atua mea. A wā ua whaamalingi ina lona toto. O lona ola atoa sa saa mo le atua e ala i whanau. A e maise fo i o le matanga alwe. Sa tu lona ola i lona lima mo le atua. A mu ia ia wheta. E wala o mai lona matai. O lo o whapea o na whai. Whai mai le whata oto Yesu le luka sufitu. E lua au auna. Au auna ia whai utai. O le au auna te tongi asu. A uma o na watu le lo te tongi ma e alu le whale. Ma le au auna e nofo mau. Sa tau ma whaila Yesu e au ao lona au so. I le mea tau le wha atua tua ma au auna. E ngā lue wha maona. Au o le wha alango lango i se tutongi. O lo iai upu wha pea. Au wā au auna le au ngā i mātou nei. Au wā o mea te tau na mātou whaia. O mea ia o mātou whai. Whai mai le tala, le whata otu. A whai e alu le au auna le vāo ngā lue. Sua tia le ele ma wa ai mā moe. Fhoi mai. E whai le tarisuanga al matai. Se i wanga nā u umo na tali le sua. O na whatoa ai muli muli lea. O le au auna e au noa ma se whaafetai i ai o na matai. Ai fōlinga mai e invest. Lona ola. Lona tau e maua muli muli. Ai ngā lue le whātua tua ma le whamaona. Mō le matai. Ma lana wala au ino i. Whape nā le au auna sunga e awheta. O se au auna sa ngā lue ma le whamaona. Ngā lue ma le whātua tua. I le atua. Sa le lava se whawhetai e whai ai. Ai tali tonu le nei asu. Aluia i awheta. E whawhetai mai le langi i a te oe. Whawhetai a ele atua i a te oe. O na o ngā ruenga le lei. Malo wola sa sa. Mo ia malona fina ngālu. Ia. Mo le mawhana whana. Pale tue a liso mo le whanau. Whapea foi a inga na lua. O le a whai ula mātou moni mau. I le mātou pese e walo whai.
e le sunga i whiau ia feta. Whaafitai.
maliu Yesu. Ina wali liu Yesu le oti. E fai maala manuia. La la fama ya Paulo. O lo uola o ya keris. A o lo uoti. O lo manuia le. O le oti sa fai matau whawhethi. A ua fai maala manuia. O le tangata whātua tua. Manuia la sunga taita. Manuia le tapua inga. Whāwhitai. Ua pa ia fale mafafo. Ua pa ia utu lunga, ua pa ia utu malama, ua pa ia utu saitoa. Ua leo wa ifo ila so. Ngā luenga mana le tua. Tu lou lava le tapo inga le nei aso le. Su lau sunga le tai sauninga. Ai masi foi lau whainga luenga pa ia. Pata lofa whaalolo atu le nei tūlao le aso. Wala no tūla i atu o te fia tautala mo te fia tū i luma le malu nei. Tā ngā luenga mā losi mā ngiangi. I o isa te tapua e aso ia. Nei malu. A leo wa whao so fia lo te fia. Wa iai lea malu lu. O te fia tapua iai. Mā lōna ngā lua le matanga luenga. Ia mai se le tatu e kalesia e mangiangi nei. Ia, ele le iarta watu lo ingoa nei te ua masalo salapo ai. O lo ingoa, o le ia tau le sa, Ken, Paul, a kui. Oa o le tuangane matua o liso, e o tele matua tele. Ia, o le ala whai atu o le mau e le umi, lua nai vaenga o le vaenga mua ia o leo tau silisila mai o leo te o fotua o fua vele ia leo mau o le mau sunga ia feta sa o tauina ia vele ia o leo fo tau silifia sa whamana tuina se lau tau sanga o a vele tau sanga tuna i nei ia o le rua i kolisi lea e mau lunga ma losi tono le tatu atunu ia le whaftai mwhia o tatu whiloa nei aso ia ma toi whamana tui foli se lau tau sanga a vele langa le sa o tau wele sunga ia feta whatalofa atu le tamaitei pule sa pule i kolisi o a vele la whaitele a inga a e sero alo tatu tapuai nei aso wala nau ta ua a vele ia langa o winga tonu ai o ia feta leo te mai ta wina mai fafo whalongolongo mai o na winga ia o winga sa o tau mai a vele mau o tala ia o na ia winga e tau talatas i le mana o tele e whaini i tala whanua ia sa te whalongo mai foi au i Wesleyana ia e whapena o na winga i whainga o ta maiti a onga e pe au lai whai ao ai ma a onga ia vele ia e o foi la so la ainga maliso ia te whalongo mai o whapena foi pe o wha a vele whainga o lontonua ia e tau talatasi e le mana o le lua le foi fa pena foi ia lai ia e lisa tatu fe au pule ar tanga te lonto no ia e o winga ia fa ngata ma fa ngalo ngata o le sunga ia feta le sunga le ni fa fe au ia tati fa long mai ai o ma futa i stono si manto ainga e vi ia le tua o na ngaluenga o tatu to e fe loa ia ia le maliu maloti ia tatu moli ma wina ngā luenga leina ia whaia i te tono le kalesia ia maise le haonga sa whaia onga le tatu e kalesia ia lona lua le vaenga e na moli ma ele toa ia ngani mea ia feta ia o lata whautuanga mātou te tarata noai foi maltua whina ia liso ia o le tau mawha mea ai ma ole inu mea so malie wa le tau ti lo ma ele to ya nga ya feta lo malanga
ia tautu a ina o mo nei vai tau o tatu iai. Tau si soifua malolo ina, loa le lei ala ile mero te fautu ai, i tono al mato ainga, loa fo i liso le tua fine ia liso. Ia o ngā nuenga ia tatu lo whaia onga, ina ia tatu wao o ina. Ia o ngā mo tatu o lo soifua nei, ina ia awani o tatu mau i ngasi i o le tino, to anga to leni, inu le vai paipa, aua le ingo Coca-Cola, ma isi vai Somalia, ia tatu mau le fifia ta poai, ia ma mau le fifia tau mafa le rei iai le soifua maloloina, ia paulea se mori mau pupu le rei aso, ia manuia tele le toe aso le tatu o le uso a misi foi le sunga le ni fai au, mau sona nofo anga mau, ia tatu mori mauina ngā ruenga le leisa whaia, tono polisi o avele, polisi pa fai au, ma se foi polisi o tatu e kalesia. Manuia folfola le nei aso soifua mai manuia whaafitai. I le soafa manumalo o tātou wali o Iesu Keriso, o te whātalo whātua i le taitai o sauninga, sunga ia li liulangi, ala ai, ma le whaletua, sunga lau whainga aluenga, mo rātou whaletua, pa ia le matanga aluenga, i ona wahenga ese, ainga na rua, hapea uoho mai masani, ma usa o whai maranga mai, e tonu mamao, whanau, ona o le fia au ai nei, whamoe moe, o le sa pele i o mātou rota, o au, o sisi vai tautianga, o le tina lea o le sunga le whapeangainga. Ia wheta. O ia foi o le umu matua o le mawhanau, toa wala. E ono tama a e lua teine. O ia wheta sa o ngai mahiangi, marifa, ia maawele. Ina ua umare hao mai abele. Sa wea ia ma lima malo le malo. Mo le lua tau sanga. Ia ona sua toile ia whaila sa wea ma. Onon sa wea o ia ma whaila unga tono le mato e kalesia. Nei mangem nei. Ia ina ua su enga piula. Le sa whamanu e ina. Ia mo o to i roi piula. Le ola sa utala ia i piula se a i te tonu a roa inga marimata o mafutanga. Soifua mai o ia le aso se furu mare whao au kuso. A feiwa se lau fitu se furu matonu. Ai whamana waina le atua na ngā ruenga. Le aso se furu mare valo i anuaru. Lua a fe lua se furu mare lima. Tusa nei ma le lima se furu tasi o le tausanga. Whamasina, ma le se furu walu aso. Onona sauifua. Ina ua fo i mai le suenga i piuna wa. O mai le suenga i piuna o whamanu e ina. Sa sua to i loia feta. Sa vea mai portala lei. Ia po se rupe whalele voe nei ai. Ai mai se matanga ruenga i mahangi i nei. O le sunga le whapeanga inga. E maliu lo na nyango maliu lo na tamai le lua afe se furu malua.
sa faila tala apea ua mariuron sama tu watu le venga ya teia na tau aveina na maso ainga o se tangata tumule alofa e ola fina e tausi ainga i fei nau i mele le ia ile ainga ile ainga lon sama ai me se fole ainga lon tinale fa fonga mai mangiangi nei tangata fo i fina i mele le ia ile tanga venga ai mai se waenga ese o tanga venga sanga due ai telo tau sanga e ti ngana mai ai le fai no fa vai se le fi na ula vai le me ma fai e ma na te fai e alu nei le sunga di fa fe ai o se fatu o to e to tonu e lu ai o le sunga foi fa fe o le tangata e nga lue malo si ma fa mau tangata foi e fa ngana mata lo ai nga yaso ile fa lo tinga ai tau fai na vai se me ma fai na se ma fai ele ngalo nga le sa fai ele tsato mata wainga ole a mo wat fo linga tau sa fia o fa ma le fatin me sa fatin no ine tonu tsato wainga tele o tai ai ruia lau malanga ma tau talo tele mo ia het ba tai whawhiroa ile. So lau sunga tai o tau ninga. A pe wholo o waa nei a whiaf. Pe ia au whaalpenga o. Whatangi ua iai le pa ia le malu le usoli i mangafa sa atangame nofo le tua inga ia whata. Whawhiroa ia tua ile nei tula le whiaf. Atono se lau tāua nei mo mātou. Se lava, ya, ono le tue nei. Fuafuanga whaale ainga ne fiaf, ya. Atono la vava se mātou tala. Fia whaisi moni mau. E nei uso. E mai moni mau a le uso nei. Ina umali un mata mau. A fia tusi se taus. Tusi se tala i se tamale lei. Tamale na tawa toi tonu tu ole. Ole man malu nasu. Au lau moni ma. A fia tusi se tusi. Tusi se tala. I se uso. Po se tangata a toa ai. Ni whaalu pema o se uso. Tusi le uso leo. Mama whatanga nā mata mea o malaiti. Oa ua le mo sit fia le. Matanga luenga ma pa ia fōio. O saone. Oa ua la i tautianga. Na tō pule e le nei ainga. Mai se lava le uso nei ualu ma tamale ai.
whaasua whaina u ia fuata, whataitas, mangiangi. So alo I Samau. O te loa mele o alo I le ile ina ua atoa. Se tau tua rea I mo lo te pao. Maua suafa mamea. E whaavai se bodi mau. Whai maina I le tau waso. Sa nofo I le. Tua le tonga vau. Tua iau pao Yeriko. Tangata whai mai na uia le atua uia Yesu. Saul malanga Yesu e fifaalu. Ai whai mai na afe Yesu I tua pao Yeriko. O le afe Yesu e whai mai e le tangata. Lai tau tu walau. Wala au, lea tuai. Lea li ie, Yesu e. Pe mai vavau. Vavau e tangata. Ma fe mai e le ima vae. Ti le una le hotele, Yesu. O le tali e Yesu. Le I whatanga fudi e Yesu. Tali e Yesu vai mai tu, liliu. Wala au e Yesu. Whapena se mori mau le usul nei. Pea tō manatu I le ngona, maona aso, man maftanga. Ao mātou right. O I u leo ia I tutonu o le mātou ainga. Tu lou lavare, pa I o sauni. Whanau lima vai. Whanau mātitivo. Na ui e ruso. Awana tala I e tele na tutaringa mai ma mātalta noa. Whanga solo le o langa o mātou light. O le mātou whale e vai lua tutusa le awala. O le situ o le awala. Le situ o awala I mutia. O le situ e whaisila I titi tele. E sasa e le sia wali I e lunga to maua. Lunga kua. O le situ a wala. E sasa e au maneri ilea. Ane sunga le whawhengai. Alua I le mama aftanga. Sa unile. Maua le avanoa le usoe. A vea ima a mamanu al malo. Ese foi nei tangata. Ese foi ona winga. E iloa ngō fie lava ua ma navalius. O te iloa I lana tali. O te whalongo mea I lalo I mātou whaleau. Mea ro mātou no nofo ai I lalo I Wellingtoni. Kale lo ya feta toro la lolo tai namu alu lo ma kam fai lo moe na ona ma nava ya feta e lua lo lai tau tai namu lo e tabe ia o ma sani
o masani fa sol mai da onga maua manoa le uso e o vea ma ave fe au le tara le lei a o ia feta i le ao tua na wa uma na yo tua fa fine ma le uso le titi ma tu ainga fa ia ainga foi ni se uso fa malanga tu tua fine fa i wiu le aonga a matana no el tasias masava di vali mai la lo ma o mai dunga fa tali dan pasi alu ai itu ai piula ai usau te alu ai se siaki ya I ungo sue pe mai le tala ia cha uso o le alu fa moi moi o fai atu te alu e tamu fai da unga malantara de lei o le tala ia cha va ai le forma le politek va ai seu forma le politek fa tum fa tu le lei ala o tala ia te o lana tala na fai mai ia cha o piula e tasi ale sui o le ai wai loa e lo usu a fai ele au se a onga lo na winge o no alu foi piula wai mai lana tala tasi ale sui o le ai malia o le uso alu o e fai sisimea le la mana jam fai foi mai toi ma futa maleus a o yai te tonu le uso nei te tonu le aongai le lau muol o kolisi fa fai fea ese foi le tangata pe ono fai atu tanga mu ia a su e fia tusi sau tusi pe tusi sau tala I le mea tau le uso e tusi le uso aso ngafua bala au mai tanga mea au tanga mea tau nto ya vatu tonu le aso tofi polas flake ngā luenga le sa fai. Alu I piula. Foi mai leo. Tau fai lo tō lua mlo whanau. O tere I loa sa lilo I o manatu ti ngā o lo uso nei lau tau awi. Tasi po mato wheloa. Ai masua mai lolo uso e tia. A sua e se tangata pito silina ti ngā I tono le tātou a inga ti ngā au. E sunga fai au le fai mai nantana. O whaalongolongo a lea po le anan tala le tau whai mai. Whai mai le tala. Le anga e alu au runga ruenga e saude ali I lea e sen me alu e. Te I la mona. Sa mao ali mafofa. A o tamanatu. Whailota a inga, o umal te mina fu e ita, o umal te mina sasa ia. A uma fau atu. So, o le a e a palai mai a le a mio le rilia. Ai uilia. O una ngona.
Tasi taimiwa, mā ngā rurue ma. Te mā vevesi roi desi asu. O fiu loa e toi whai mai a tia ua ule toi fia whaalongo voi e. Whai vore o roto o matua voi. Ono whono o whaaleo te le I toi aru se roto. Ane le marumana. Tasi a saa e tu atu lo whale I vai lele. Pangalo ka tā I o asu. E mai lana tala. Uso o te rei sau e tau a nau e. O le pese e iei le pese, e upo le pese e whapea. Ne I mama tele lo waa, ai le ai sesi e wha mawhana whana. O ana upu I e atia. Whamena tala I atia. Uso o te le taritonu I se matai le lotu. Te le taritonu. Whamena si antala I atia. Uso mamao I la lori me asa me tata ma. Sa vali mai la lo. Pe ti munga, pe la. Lua sa uninga e re visina ua ia fo I le atu. O whalonga soli. E sia ia tu inga. E se fo ia tu inga tala noa soli. Le sia sa u lotu o me te minau te le tu e le lotu. Te whaafetai rosu. So se mea whai e tono maa inga. So se mea lava o te alu iai. E longo loa ni mea whai lo a inga. Mua asu e maia. Soli. Le ale tala le mea lai whai o. Soli. Na e alu e fesili to ino le a inga po le ale me whai. Sole, awane e le alu le mela. A pena I o whaino lantan no. Ma o le si whaala me lave, ma o mai. Whai mai lana tala I atia. Wa fia ina wa umastasi o whaala me lave la inga I sa maunga. Ma fo I mai. E mai lan tang. Uso ma lo la. Ma lo. Ia e lo le leo le me te aluai. Le ma whaina o tu oe. O lo walwatu, ma lo walwatu e vai me te ari. Le ma whai ona o le tapo I o whai. Ma liun mata o ia ma o le ainga. O se tangata o lana filosofia. E le eise me te alu e se tangata pe a whai o le matai o le ainga lai. E te le whaalongo I sistanga te whaalongo le matai. O lana le filosofia I atia. Le ale me whai mai e matai aua ni le ale whai. E ui fo se mano nofo le mai. Le te teisi iso na leo. Te leo tā. Te le foi taimi e so wai ma maftanga. Ai le mawhai na ngalo. O se uso whai ngatā I ngā ruenga. Te leo
Tele fo yo na faiva ta te mata mota talo fai ni tanga ro. Oti. Awo no fo mo mai tau. E lana whana ua o ngau te ro uma. A o iei wesidiana tele o taimi o te malanga e ngā ruenga i sana whai. I taimi o te latua masani au te asea waru e. E manan tala ia una ua sau resian tuangan sau. Uso ea a ie palalo fale tele fiafe atua. A o ma awa wanoa i e fia mana o ai nei. E whaasoa mai. E tau mawhai e tau mai a te au ona langona. O ona winga. Ai misi are tau tua ino le mai. So se mea whai te tono le mātou ai. O le tū rea mareanga. O ai lava o sesi o mātou whanau. E tu ua le mātou maftanga. O le a lava se whamoi moi. E le mawhai o tanare i a wheta. E i lolo i a wheta o sauni se whamoi moi. O ai lava. Tātou wheiloa i umai la lo i whanua i la lo. O lana tala, o le tupunga lao manui o tātou. O tupunga lao manui. E whai e se whawhetai i le atua, ma au i le atua. E a sauni i se whamoimoe nei ai. O upu ana te talo o ja te whaalongo ai whamalas. O ai lava o le afo i malanga. O so o se mea e te iai e whola i au te talo. Tangata tali tonu ma le mautino. E le ai a se mea le mawhaina whaia. Pe a wha moe moe i le atu. Te le voi teimi a whai misa aongo tau alo le titi. O no walo whale i a liso wa pe yala o liso e tinga i nai. A wa a whai mairo i a wheta ai le whaia. E umale lua masina pe masina fo i ua male to tanovo. Tu i luma i le tasi sa. Talo whaidesu. Tile ia o mea nā sa nāwa ia so ato sa wau whalonga mai o lewa. To e whaidiri o so le mato o talvou o sa uro tu i luma i. Wa mau fo le meu te tua. Ai mawhawhsanga i malisunga te whaiwhea. Sauni atu sauni. Ia ai maa o e kudi a kudi whani mai o oso le whiwa re. Tasi ala o mate. O a o e maa fua. O ro inga leia. Waita. E le fia ia wheta i tangata e whapa o le ran me whai. E le fia ia wheta ta whawa sau soli ngā ruenga. E le fia ia wheta tangata na ona saua, ai le saua ato. O na nala ngona, o na nā winga. Ai le tautua ina man, tau se ino ngā ruenga. O se uso, o te tantonu, sa ia no foi le tua pao ia riko. O se uso sa ia wala au i le atua. O se uso sa ti ngā o na tele fita, tele vai vainga, tele mea sa a matai o na tau le mwhai o na
ai fai mai e le mate. E le mate le vala upea i le tu. Whaftai e te olusu. Wa e sola. Wala awa tu tala wa maua tala wa e ma. We ave o fan ma. Puno wai ne nava ve au matalo i le atua leri au mai asis yaso. Se fulu tasi to almost 11 years na maanga no nofo ai ma inga wa fo i mai. Ai reri i o tiri tala noa i ro uso ai reri. O la ngona i o tino fo i mai. Ma walva yaso. Tala noa ai. Fai mai upua ki o uso matua na avatu o tala ia cha. Fai mai lana tala. Pau al tala le fai mai a tau sida ai ngari. Tau sida ai. O vapea. Pei ai fo ringa mai o i se motu. O fo i mai tala noa atu. Fai mai tala. Le whanua reira loi. Le vau vai. Mea reira lo aua kia ia. Au whapea. Kuunga mea. Kuunga mea ma mawhairo ma whau. Au la lulu ma whau nā mea tatano. Tasia fia watu e watu se whasi mea ai. Ala mai. Se watu iairana. I lungo lana launa. Fe menan tala. A mai ma se me tau samia ma mea. Vau se rei tau sami oi. Fe mai. A mai. Mai mea ia. Ia ni ata mai lau fan mai ia. E ai atu ia respito ai mera u servisi respito. Mtanga luenga. O le leo whatau waka. E whai mawhonga o tinai asis. Masia seo mahtau ai. Mole whafta i tele. Se fulta sita usanga. E leo se me i titi le fo i mai o rusu. Ai ngai tau tau tua ai. Whai mana na tala. Ai uo e vai e tau sida ai ngā. Sau i ore uso. E le mawhai na ngalo ngaruenga na ea o mai. O roto tele ai laso na ua vai atu. Whainga tā. Ai ronga e fwoi mai uso. A pei fwoi lea tua. Ia tonu o lau fina ngalo lea. Ai ua o fia ina ua mawatan. Ua umantan noa masio uso matua lea. Ua maa mevo. Mawhai e tan. O oe lea lea ata usia lea ai. Ona o fia alea. O ta tonu. Ua alu saa unia sio uso. Namtanga luenga whafta i tere la utopule. Tau sanga e tele sa auto anga le leia iso se ala ua tau singa o le mai au whea ngai luso mona fita. Whaafte i tele i loto anga ne. Ai ei le tantonunga. Tele i o tātou o lai ua fia weo wari a fita. O ani a leo o se uso i tono le maftanga le tanga weo. Mātou whamāruru atu. Ai anga le leile atua le tātou tāngaruenga. Anga le lei fo i le atua i mea malava o whaia. O mea sa whaia o le lei e ala mai se tautua ma se au nanga le nei tangata. I tātou whapei fo i le atua vi ia oe. Whaftai le atua ono se ia wheta na ia au mai. Whaftai fo i le paia le
no fua fa fe ngainga ia tatu afio ang te tono to si la fia nei tangata o se tangata tau si faifia o ia feta e le fa i longa ia feta si faifia o wa ai mau mata mata yang tanga mana e le mafai o na sili atu se upo ia feta le upo al faifia a o tangata ita tele ai le fai e tangata le me fina ngalo e faifia faaftai mo awa onga faaftai mo tima inga awa o te tonu e rona tali e nofo New York e le sona tali e a onga sa onga i Wesiliana la ya le nofo nei ma fainga luenga New York o vai o ma le tele o lana whana ure sei Wesiliana olo le ai ma sisi le fainga luenga le lei tamiti mai ana ba ai mau fai mauso ma mata fo ye te me a fe ilona ona fale o se tangata ai ma se si oro fa peona ta se le te e il tatonunga e lo ngona e fo mana io ai ona nga luenga te tonu ya fo ile tua vi inga sa uio e uso ta fa ma vai ua o mai lau lo fa tuanga ya ma ua ya mesio tatu tina ya na tau fai fa wa mena e fai ele me fai fo na tu la fo ai me na e tau tinga ai mo ni mai lo fanga o se o fa na pele lo fa peona ye ya tu no mau o le mawhai o na au mai o no whengai ma onga mga luenga ia mo oe lanto anko the best anko le fia tele nei whanau pe a o le whane o le whaiwhi au ia au a le tele o tala tele o anaanga ia e mana o a ia ina ia whaasua mea le lei mo tamiti mo mātou whanau ia Panto ya liso faaftai tele mo ngā luenga fita ya lai ya le ua riu se o tama ya e le mawhai o na ngalo e le mawhai foi o na vaea ya se vaenga e tasi o le alofa mo oe le atari ya awa le whenga iai mo le tau mwhai ma lumna ya feta o la wia oe le uso Paua lo tala pa lu mai lo nga tau ave ai le pula la alu tanga luem tau ave le tanga luem tau ave me umana e nau ye mo le kalis manu ia le tanga luenga i lau sunga tau sim tanga luenga manu ia fo le lau le fiafi ai o le fa tau va ma le nga fa lo tai soifua tau tu o leo ona ia feta. Iau Lowi Moro City. O lo tinao Rosa. O lo tinao Whiangai. Whiangai o lo tuangane ia fou. Lea e tupunga mai ia feta. E cousins ia lo tinama. Masisi. Ai second cousins ia mātou, mai a feta, ia malai, mai mātou nei, ia o mātou la. Te lea o teimia o mātou la itia mātou te inei ai, mangiangi la ingon mātou.
mātou tina, mai o mātou mātua, whai whi au lotu me tutisi, mātou te o mai lava e asi mai la inga I nei le tū lea, e nāla lea mātou te māsani e mai a wheta. Ai awane I ai mātou lea li awane I ai mātou. Ai atu ina atu le vi inga I lo suafa, ono lo walofa, ma lo whangaoni. Tele aso ai le lau aso, tele tae au ai le lau tae au. Aso wapene, e onge upu o tangata. A wafo ia ma fau tangata I le tangata o wala uina e le atua. Ona langona le o whanau noa. O ia wheta, pēno whasiri a la I talatua na pō. O te matua, o te ola I whaama, o ilo ia wheta o tangata matua. Le rā no whasiri a la, I o whia tau sanga o ia wheta. A le whai mai la I e lima sūtasi. Le lau te vai atu lau papa le tue I. Tolu sfulu aso e vai ma ua mai a wheta. No whanau au ke topa le aso whā, ta se iwa whito. Ai ono le tele o taimi e ma te mafuta e mai a wheta. O te whaapeo i a wheta e lua sfulu tau sanga e ma te vai. A ola I titi, ma te o mai I imalo tina. Ai a oti le sunga rei whi au le fia saune mātou te iai. Ai mātou te wa ai lava I lon tamā, ia se te whanua e tulolu na suafa. E le ma whaina sau ia wheta le mea mātou te iai. Mātou ne whanau. Te wa ai lava le tulolu le sunga le whaali o ia wheta. Ai le ma whai. Wo matua ne wo iloa. O le lima tau matau o lon tamā. Le vo tātou whaalongolongo na nea fiafi. Sau noanga le uso ia soalo. Ia, o le lima tau matau. O le sesenga le na leisi mea. O nofo mo mawhau, I le mai o le tamo ia wheta pe eisia. Te ilo no le tūlanga le o au sa iuso matua. La tau sa la tau tau o veina. Tele o le mamafa. Au ia wheta. Amo le uso. Le la tātou te whaalongolongo e nea fiafi. A upu mali tuspa ia o te fia whaamawhaina. Upu mali whaaringa. Nona whai upu sfufa. O ia o teri tau tala I upu leiri. O ia wheta. Paule o tangata a whai mai. Lau sunga le whai whiau. E se lau mita. E mamafa. O no le whai whiau lea. O au whatoa ai uan nafi mai mārua. A whai whiau, whai whatever. O le mea lea, o te whaafetai lea tua le nea, o la unga atu le la unga. Te loe ono whi whaalongolongo I a wheta. Whai pa sul tolu o whaaringa sul whae whaapea. O upo le atua ia Ioane o ia Ioane I pātamu. Amu ia e uoti. O e uoti o ileri. E a mata I nei ona pō ina ia lātou mālolo ia lātou ngā luenga ti ngā. A wāfo I o a lātou ngā luenga e muli muli ia te lātou. O le manuia, o e uoti o ileri. O loo ngā tatonu le maua Ioane. Le wha moe moe ola o le tangata wha atua. O le wha moe moe tua atu o le oti. Lo ye le ola e fa. O le fa ola tanga na saunia e atua mo la na fana. Na sauina le toto Yesu Keriso ina ia ola le tangata fa tua. Mua. O le oti o le tangata o le atua. E le o se fa anoa noanga. Po se mea tō tino ua mau. Ai o se la asanga e sili atu lo na tāua na I lo le o langa le nei. O se suinga e sili atu lo na mawalunga. A wā o le oti, o le malo longa le e whawawau e maa futa I le tangata.
malona atua. Te mai o ani. Amu ia le oti o le tangata whaatuatua. Ia wa tātou whaalongolongo le talaanga le olango i awhita. O se tangata osi a inga. E ala ona osi a inga le tangata e whaatuatua. O le so o tanga tu mau. Lono winga. E le i titi le tā ua o le maliu ma le oti le o langa so se tangata keusia. Awa o le oti. O lona manuia lea. Lona o le maliu o le tangata tali tonu. O lona to o manga lea mai le ngā ruenga mamafa. A whea ngai mai ia. Lea wa tātou whaanongolongo le tele o ngā ruenga i a wheta. Wa whai uina ma le manuia na tau i vinga whale lalo langi. Ai wa ulu atu nei o ia le malo longa e wha. Whai mai le wha li uina o le upu e leni. O lo au mai alu vaenga le o le tusi. E tā ua tele ngā luenga i le teimia o soifua le tangata. A tonu au ngā mo tātou ia e ola le temi nei. E leo toi au ngā mo ia wheta. Au wā o au ngā luenga na whaia o e soifua i nei. I leo langa le nei. O lau mori mauola le i lumo le atua. O le winga le o le upu le tusi. E muli muli atua na ngā luenga i a te ia. Se lui taure nā mo tātou uma. Pa ia o sauninga nei. A inga wha vau vau. Wharatua i a liso. Tina i a sisi. Ma le ausa nei. Le ua menino le wha aringa le atua na ilo le apostolo Ioane. Taunu unga o le tātou uso. Wa whaatasi nei o ia ma le atua. E uila ina whainga tā le tātou wa inga whaatangata. Wa motu sia le mafutanga. Whai mai le apostolo le nei aso. O se aso fia fia. A wa malo lo atu le awa una nei. Ia au le atua. Manuia lau malanga ia wheta. Ka lo whai. Wala ngia i nei. Watu ua le malo le sunga le whai whiafu. Wala ngia i nei whatu ia le manu. E iei le to whai ono. Wala ngia i nei fo i tapu o taota. O iei le bātu. Wala ngia i nei fo i lano ni wei. O lo ele asi. Usuia i le fono. Ia whata mai no futu ainga ia whata. Tā lo whai. Ua tō le timu i whatwhatu. Tuane o malie ma le vaitu e lang. Malai o le whaasuanga. Atu umua ma le whale atua maasa. Ngai so eia. Lau susunga le whaifea. O wala au mai lo wali. O le whale mai le manuia o lo wali. Manuia tere lau susunga le whaifea. Ngai nga. Sunga tau sinatanga wenga. Tātou ainga le nea fiafi. Tātou mua lo tele. O lo soifua le atua. O lo soifua le ali. Manuia lau malanga. Tāwhi mara lau malanga lau sunga whaiwhi aga. Ma lau wha alo alo wha fitai. Tulo ne va go le fia. Ko pa ia mal tu mal. O pua e ona materi pia. O tau le rei. Wai o tia o tau si o. O tau file upo le fatu tu. Sur le tatai, sabiga. Sur pai o le au whenua le tu.
Sul sunga fiangai. Ala tu faltu. Ba ia maulunga o potpoto i nei malu. Ai ainga ngalua. O mai masana. E tūlai ai ma le ama, ma le whara tere. Tau tala, hoi ma le mingao ma le whaititi. O te sol tuina ai le paia, ma le malu le nei sauninga. O te matuai, wai whatalo whātua i lawa. Le upu, whai le tuawasa. A sasi tanga i tautai. Wa asal faiba. Hal mau e fai le tua wau. A ilo tanga e ali seu. Wa ifufu o seu. Wa tātou ma futala. Wa leo le sasi o tanga o tau tai. Pe ona ilo tanga o le ali seu. Ele ai. Ele ai, le lava. Ai on le fina ngalo tu tasi o le tua supu. Wa tātou sil whai ai. I le mawarunga le le tauri. Nunu atu ia o tō sāmo. O le
Ali atua sao ele ta e faria nyonga winga le fia ai paula vale lana chala ia o oene o ha utayau o lo nanga ia maua uma tangata fia o le ale me mwhai vi ia le ribi taimi tau fia ia o ia ina ua tau maua sauna whiololo tala noa mai lava tau tua na le ta ahinga uso alu ria lava tinga lo na mai o lana tala ina ua pulani o utu io na tau tafa uso ta o fare ave au i si fare o tali lava i le uso no fosse vai to fiti a forma hoina na owilo ai le tangata toa li roto ma fina u tinga le whainga tau mai sa fina u bea feta pe ngalo e oe a fea o ani o ma fale tonu i ma ua ma si o tonu ma si a whaina o la tato maftanga ha mangalo pe a whai o le ato toa la mato tausi a o e iai whanma ma potu ia oi a awanga lei o le no was on no fang mawili malo o le tatori o lo moli mawai lo faanga lo moli me lo faanga lo fanau ya tau ampai pelechi a pea tufi sa fia ngai mal tau singo lo ngas ai mai si panga ese mafuina mo oi man wia no malanga le to foi mai so a tai tele
whaftai mo lea manoa. Wa'u. Saini safo wina. Ia pita e o fai pui portu i le atali i o isa ko mawili. E le wala en saini si mawili. Mo mola o whaftai tere lava i le amanoa a mai sele au waa o lo manei o li fai fea. Ai papele kalesia no la tau whatanga ina o nei mota e whaonga ina mo tu sauningo. Feta. Tala ile o langa ia feta e tu sana se fulu tau sanga sa mama futai mai a fete sa mo nei. No langa o lai titi. Sa mātou no nofu whāta sila mātou ainga. O ona mātua, sa nofu mātou mātua. O lo oso, o sisi vai, o lana whānau lea, sa mātou no nofu whātas. E tuptupu wa ai a wheta. He's a very handsome boy. Tutono mātou ainga. Ai sa fia fo ele mātou ta mā, ta sina whaiva mātou tu. Le lilo ia wheta. Awa, tusa o le lona lua lea o ana grandchildren sa nonofon mātou ainga. Mai tai leo o Sierra mo ma le lilo ia wheta. Le na whana nau ai tono mātou ainga. A o whanau anai teine mātutua. Ia, na whai a whanau anai tēne ia, wai te tōnu mō tausi nui tua ia o whanga, ia maawe ala tō whanau, ai pe o wahanga la iti la ia. Le sa mātou whawhia ngai, sa whai whai whanau a tēne, i ni msila e mātutua ti a ia wai ni msila fo ila nā taimi, ai na o, ia whetala ma Sierra le taimi lea. Lon tup wa i tōna mātou ainga. E se lea fina finau so se mea lava. Te manatua isi taimi o ana tala e maalia isi taimi. Au isi taimi u whaale maalia ia e tela na fasi waila i titi. Ia o isi whai taimi e whaatonu tonu lava wala la aiti. Le fitu ona tausanga na mato woa i uta na maumanga. Leo te manatua ina. Na na whaia aile e lo ta maa awenga mato sawa vali mai lea. Ai le eita na awenga na au maia au afo e la ititi. E le tau fo i tangalo ta mato nge le fasila au na te sau maia. Le tai. O mato mai la wala. Ai tilo le ta mai titi tua i lo ta maa le sau tua ma le a monga. Ia. Na toe tua lea ma toe savali i tua. O whatisau. Na le whai mal toe ina e mua ta ua. Ai le ai. La wa toe tu le lei ai whatisentali. O te ia le wala au mai o lo tamaa. Nisi. Se tango atua le tamanani. O le ta tamaa lo a le wa sau si i lunga le a venga mamafa. Ta lo whaise watali a nei a ngau. Ala e sawa le ato. O tango atu le a venga. Na solo mai ai atia. Matua ile mawhaia e o lima na si ilunga le awenga na amai e si o tamaa. O whapea e sele. Ta ile plato ai na whamtalanga e. Sele malo vale ni ta mai titi. O tanga le atu lalo le awenga. Ma uiloa ina le mamafa tele le mea le na sau mai a feta. Ia leo te mawa ko sa stoi ina to tangolo tu isi me la wa venga. Wa te le mama fa te la venga stoi ina na mai. Ia ai le fa fo ina ma to sa vali mai. Au malo lo stoi ina la wal. Ai to al fo to fa la na mela. Ai atu tu ila la venga si o tama. Na tamo ele i tu au mai le venga. Ia va vena o mai le mele ma te ia. Ia va la au ma to ina. Ai so te ia. Ina ua mātou o olai le whale. Na sau ata o tala mai sau. Alu na stoi ina mai le whangu. Fofo o mātou e le papa atua na iloa e lo tamaa. E ina whale tonu ai i le avenga lea na sau maia. Ia,
O no fo le lisias. No tu fo ye alu fo i tua ile. Le a fo ile. Ta fa i tua ia ufanga vanga la i tile na no i tua ia ufanga. Ai o atu ta vale tai fa ma vai mai o mato matua. Na ma unu se o tamasa ngata. Ai mana o so i lalo. Fatule o so i no patile man. Fetalu iai, ai mai. O te nofo. Fatule se o tama. Le ai alu ta fa tua. Me le ai lo te nofo. Ia fatule o tama. Ia tu se o tsali i mato nofo. Na moe le po. Ai se o tama vai fele na pai ai tua. Na moe le po. Ai alu tama titi. O ina famelo sto ina ya tia. Wa ai le tama te wa le sam te o malemo. Na ga ese fo ile ayoso is time. Ya. O te le no po fe la time na tu ai lunga. A o te le vala au mai si o tama. Nisi. E kia tu le moli. O le tau malemo le na moli lo tama ile. Time na alu sto ina e asi le pa a e ki malale moli fa peia sei ale e tai tua. Ale lai titi na to titi malemo. Ya. Na amaila ia ave mai no resto e ina fai lo to ina e tele to e saula wai nei me nei. Ya e malo lo le le fale e le to e sawa oi i na ngai fa lo ta tele oi. A te ai loa. O le tami titi. A ola I titi o mamato mafuta fatas. So se ngā ruenga la va mato te whaia. E mana o ia feta e au mai le mea leo te whaia. E whaia ia. E le naui, e le mana e vai meo o ta ngā lue maros. A e le ngā lue na ia. E tau ma whai lawa na ia ina iang sau e whai le mea te whaia. Le whai lai apalaia e nai tō mai tila iti ano atu nei ele elewa no atu i oi New Zealand. Ia le tu ainga a nganga lea. E mana o la ve ta ngofi ala to e whaife au uma lava. O le tele o mea o mātou I loa le o langa nei tu mai titi. E le mawhai a o na ave seina I o mātou loto. Ina o mātou whaalongo wa ngase. Sa yel tangata o na ia unisia wa nofo matu I lunga o le website ale ainga. Whaamal mole tātou ainga. We need prayer. We need prayer for your feta. I think the first time le ngalwe file operation kidneys. The first time le nga lakwa ile tala lea. Pray for your feta. I know in this family, they got a lot of prayer warriors. So everyone was praying that you recover your feta mai lona mai. Now, for your feta lelelei, on a alway bear there, tell your time me matters far long way from mai. There will be another prayer for him. We pray na ia lofangia le ali ilo naola to ia inisiasus tele molo naola. Na ia fai ona enjoy nga ia I lunga le lau ele utato no fuai. A ale taimina na tu ai tangata I lunga le tausanga nei. Ina ia mana amia le prayer mo ngai vaenga ia lo matau ainga na malanga mai. Whamon le we need prayer for ya feta. Mai wa dangerous le mea wa o ia ilo na mai. Before I pray, pe etela ngona ia utino pe e se mea. Hale tonu. Te iau whaapea la tālo le ali. Tama, awane e ave sea ia feta. Se ia moni lo na I loa la wa fio. Awane e ave sea whamole mole ia feta. Se ia moni lo na I loa le atua. Ma Yesu Keriso le na ia whaia taulanga ola mo ia. Pau ia upo ala tatalo. Na umalea malinga o loe mata. E whoringa mai. Pei o le whano lea lona na mai. O te mawhau whau lava. A whapea malanga tangata I New Zealand. E ta tau ana I el tangata na te whaatali mainga tangata nei. Le malanga atu e alu I New Zealand.
Ia i leo lo mawhauwhau. A malanga le tangata pe o le malanga nei. Tau te loa o ai e whaatalia oe. E whaatali oe Yesu Keriso. A e talia Yesu i lo loto ma avea Yesu ma li ima whaaola i lo bolanga. Whai mai e saule nganga pa ia siol, le upu whaasamoa le siol, na te whaailonga ina oe. Whaailonga oe e avea oe ma tangata o le atua. A whai e te umalo wola pe o le are a whetalawa iai. A ua e talia Yesu i lo loto. O Yesu Keriso lo leisi tu na te whatalia oe. It's a happy life. Very powerful word of God that e mawhai e le atua o na ave oe le o lai whawau pe a e talia Yesu Keriso i lo loto. O lai whawau, o le upo le awhiong pa ia le atua, mai le putusia a Efeso o lona mata upo e lua, a o lona whai upo e valu ma le iwa, o lo whaita wina whaapea. Le ngangana Peretania o lo whaita wina whaapea. For by grace, as he says, through faith, not of yourself, it is a gift of God, not of work, lest any man should boast. Whai mai, e le whaasa moa whaapea. A wā o le alofa tū noa, wa wha o la ina ai I tātou. E le mai a te outou, e le mai a te. E le mai a te outou fo I lea. Ai o le mea alofa fo a I fua. O le o le whaavavau. It is a gift. It's for you. A e talia Yesu I lo loto. O lau mea alofa nā. Langi. Tātou langi. O tu atu o le tunga maulea, o le langi. Awa tātou te maso salo, o le tangata maso salo, e leo o le langi. A e mauti noa, fe mai e whai mo o le langi. Ia vi ia le atua ma ia manuia le tue sao ninga o le hatali. I le vaianga o le tapuinga. Tura ia I e whaisina mori mau. Ai, o mua on whatu lou le sua lau sunga taitai o sauning. Ia e maise le au whainga ruenga tofia le tua, o la tau whare tua. Le pa ia o le tapua ingai, I ona tūranga whalupe, tupu mai. E o I la tau mwhai ona mori mauina, le aso le tamaia I a wheta tau tianga. Tūlai e whai masui, o whanau tausia I a wheta mariso, a o mātou mafuta le polisi o Wesiliana, I le tausanga lua whe marewha, se ia mai ai no la uawala awina, mai te tono o polisi. O au, o le lua I no fua onga I le tausanga na mātou mafuta ai. Alua I mafutanga I le tausanga, o na whaupopo leo nisi o le au no fua onga. Ma o no fua onga pito sili leo on to tele tono polisi. Luas fulmontupu. E uile va api o le no fua onga. Ai sa ta mo fai le tamane e fa solo no faiva ina ia tofu le tangata malana. Ila matu o mafuta. Tasi le aso tele te mi matu te mafuta I matu fa sanga e mai afeta. O le aso ngafua e faina matu tala.
tofi le matai o le matou au ainga wa. Ona matou pare whea ngai le ma le matou tina ia liso le vai aso ato. Ona e tele to tuangia o le whai whea. Ai ai se me whale tonu mai le vai aso. O le aso ngafua. E whailo mai whai whea. Mea sa tupu. Pau foi leo le avanoa. A whapea tele ase o te aro matou tina ia matou. Pau leo le avanoa e tau ai le whai whea. E whalongolongo la le matau o no whao. Ai o te nia e le whai wheau. Lo matou tina. O sawa sawa le o te. O se tangata sawa. E sawa fōlinga. E sawa upu. E sawa le leo. Ye se me whale tō. Sa utara noan matono whao. Au ai, o vaenga te tele i e lua e tala noa ile matu tamai a mato. Luki ai mato. Mua mua, a vele. Lua, maangiangi. Ua tausi wha maangiangi ro matu ai. E tausi wha a vele e tasi le leo e wha longo ai. Ia e ui lea. E mātou te whārongo pēa i lona leo māna upu. E mātou te toi mai ai lumo le kolisi i lo mātou tamane. Ai nā upu manatara. Tō tele no mātou uno whao. O lo au mau i atu nue ma mau. Mai o lo mawhai ona matamata mai le live o le maliu le nei. Ma le aso o sio mātou tamā. O nisi, wa avea mawhale tua o whai wheau. O lo i tono lo ofisa le teimi le nei. O nisi, o i mātou. O lo tuangia i wheau mga ruenga ale malo o le mawai se hawa noa. Pitai. Nā o le toa whai mātou le whai mamoli mau. Le aso le nei. Tele se me fia se vai ngai fia muli mawai pe tai manu manu le taimi. A o le ngoa ipu a siata e tau tala aso. O le leo le tamanei o ana upu malana whasoa. O mātou manuia maolai. Se i wana ngāre tangata na te le talia. Lona winga. O do tūlanga whale tonu le teimine nei. Ia wheta, le aso mātou whale tonu, o le wā e o whaiwa. A o le tali uta le atua, ua ia whaasoa, ma ia wheta lai tauta iae, a e ia o whaiwa. A o ai o le whaiwa. O lana whaatama soali inga o lo nā lofa. Na tau i wha mea sina ai no mātou ola. Leo ato ai manu o le so. Liso o upo aso whapenei. E ini se whai mai amu ia oe wa wanoa lau whalua. Ai mō mātou o le whanau. Mātou te le manana o e whaarua ina ro mātou tama. Wa lava lea, o la loa ma le ola fia fia. Ai whai mai e fia na apostolo Paulo ia Efeso, ia e loto tele le ali. O aso to toe, tu lo loto whaavanoa lo loto mo le ali. Tātou te ola fia fia, ma tau tuaile atua e anai, I lana wheau, ma lona whina ngalo mo I tātou o lana whanau. Manuia lo malanga ia wheta, pau au lea, e te mitamita I lau awele, e te mitamita I lau maangiangi, au e whewhe e tipi lau vai, manuia lo malanga.
ia e whataro whātu. Nau sunga tai o saninga. Ia whaile au whawhawhenga ingo re tātonu. A tāro whātu whoi, pa ia rau whai ngā ruenga, mō rātou wharitua. Maru ma le waawe ese, tātou poto rinea whiawhi. O te tūnai, whai sina mō le mau, i le mamawhatanga matama. O au, sirafia, o lai o manu, ia wheta tianga. Ai ua whapareina ue ai ngoro tina. Ni sofa matai se lua. Wa utau ore vai maunga i nei mangiangi. Ia male whiri maroata i whare o manono. A mata sa o mori mau. I le whatoa o wa ai o le la. I le mamawhatanga manok tama. Sa o le uso matua ia whai ngā. O le onu matua le o whanau. Ia wau i nā aso. Wau leo le wi. Po awa sanga. Po awa fitauli. O mea tutupu ro matua hai. Na ngona le fefi. Na ngona le fefi. Peo ne whai meira uso. Sita masa ua. Haso na ititi ua siriana. O te savali le aonga. Mana au tupe. Taimini nao pa e maile lua tala pepa. O te savali le aonga. Mana au lua tala lea. Tala lu tamai te au. Saan. O le ane me ua e maua le aso. Talia. Mo moli le whaftai le atua. Ua e maua se tupe le na aso. Oro tama. Isi tangata isa wātele. Tama fo e le fia mo le tōtara so. Tasi tala, whalongo, ustai. I le whai aloa. Io no o ile o pupuanga. O ilo umalawa e whai whi au tono wasiriana. Ua fue au. A wā o le matou whale wasiriana. E lua whai toa. O le whai toa le pito i luma. Ma le whai toa le pito i tua. A o na fue o lau tama. O te wawa ai. Po feo whai toa nei wa wanoa. A matala. Wa e lua loa tā lau tama. O tua rungo mamoe. O te mamoe atu ai nā mu e. Wa walu whare le pule. Pei o nā sau tō mangai. Pea whasea o lau tama. No wana tunga le nā. Whata au toi sau ari pō. Se whamoe moe le sunga le li pule. Sunga e paseto ua tuwan malo. Si o nā tari o wasiriana. Mua peo le pere nā lau tama i aso isawa. Whamoe moe are nā o te sau i toi mori mai au matoa inga.
Au ai whaalongo mai dolo ta mau wala au ia le uso te te awasiria. Sola le le itaru ta ma. Ia winga ia whangaro ngata e ta ma. Eina ua malolo mai, ngā ruenga, ma tō mai nei a pia. Pau wara tala lo ta mai tia. Tan, tō anga reau. Tō anga reau. Tō anga reau. Whai rea onga ia le lei. Te le mana o te ola whādo lōri rumana. I le pō le aso whā, ua mai ale, pa moe moe se matoa inga vai usu. Pō na ora stona. Sa o moe ei vai usu. Ande, matoa inga vai usu. Ai o maro tina i uter whara. Pate ia o whatoa uta oto ane lalo le se meo le lua le vave au. So soro le afo le lua. Ai whangwhangwa o rau tina. O nofo mai lunga. Te vai atu rea tūta avali. Pau le si u leo no whanongo. Wana au mai lo tamai a tia. Saan. Ua ufia ola. Sau ta o ua ufia ola. Le ala lea. O le tū inunga. Ua sara ta awan. A tope mai le whane mai. O lau wa ai i le nā waweau. Ina watu atu le te mai tai fo mai do ke sene. Ua alu ro tama. Au te whawhetai i ngā ruenga te mai tai fo mai le nā pō. Te fo i mai ai lo tama. E ui whea ngai mati ngā. Engata. Na lava le vai aso maso ia le mato mafuta. Fai mai ei ranga whawhitai a mato. I le pōra swaleile. E sto nai sola. O mato ena masingi. Ana whare na whamama. Aru atu e ore potu o sol whamariri. Tau whai whamariri. Tau whai. O inano a matai no ulo e me watupu. Wai, wa o te ngawha male si i runga, tu runga moenga. O le napo, na sui e o wharongona si i atu. Tu ama mawha. Wa le maasani e i po uma, na mato iai mai nisi o uso le whanaua mamea peti. Pei o le uso ia fo wina, ia ma le uso ia tufi leo whai mana ngātu i ngaruenga. Nā po o nawa, o le inis, nā ma ungora utina. Tausi. Ei nau nofo mai lunga. Pau ana ni tala na whai mai a maa ua marutina. O ia ua fia malolo. O ia ua lela wā fia malolo. Malamala sito anai, whātari le tau tonga, te tau tōna vai. Ia, au te fo i mai no ratu i dumare whasaviti. Whaonoro whātari la sesi. E wala au atu tina o le ai. Yo, son mai o tō. Ala leo no tele. Ala leo no fia. E lei tu ua rau ta maa ua marau tina. E lei se tala.
Uma na fai mai. Matau mai me mana o ai fai. Ai ia. Dad. A fe ngalo ai oi. A fe o te te mawai se tamale le I pe oi. E oi lo sawa ia te aru. A ona nā ilo alofa. Ia maha ua moro usalai titi. O a whea ea, o te toe maua I se si a wheta. There. O hau mawaenga I masani na whai ai. O mawaenga tama I masani o na whao ngā pia whainianga la unga. Iau. Mawaenga tufu mta awha dan whanau. Mai o mai nā o. Mai nā o. Auane I ua seu I pouri. Anga I tau le toto tuan malolo. E seu I a tata malama. Tini man malo. Dad. Sau ia oi nā alu. Wele seu I ata pouri. Lele wa e seu ia tata malam. Wa e manuia u whaiva. Ie lofa. A mangalo mai a. Ie lofa foi. Wa e lo tele. Wa ale man no foi mantina. Ma deus. Ia le a whau mātura mon mau. Sina pesi. E wano whai le tamau. Te pai le amatanga Le fita ma le whai ngata O le ola walauina Sa e whawhanga ma whao fuau Whaasino I o uala Ina ia manuia Ae sawia o ina alu Ile nuengalo aitinga Ua misi ae, misi alava oe Teri le ainga Lau tau singa Ia soma, iau manuia Whawhetai, whetai tama Lo alufa Le matulo I mata Ya le toe vai folinga Ya souma o e tama Lo le fa longo tinga Ma lo alo fa malea Ya ita ile uma
o e ina alu i le nuenga loa i tinga. Ua misi a lava oe, Daddy le ainga. Lau tau singa, ia sauma, ia o manuia. Whawhetai, tai tama, loa los live in lifetime. Yes, and breathe the last word. You can feel my hand on your arm. I will be the last one, so I'll leave the light on. Let them be no darkness in your heart. I'm not your son, you're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. Why are you sleeping? I'm trying to make you proud. So daddy, just close your eyes. Don't be afraid. It's my turn. Chase the monsters away. Biar malang ate, Yesus for Yesus. Amen. Ya. Walofa whatalofa tu ni vaenga saminga. Suala sunga le tai o saminga. Pere ia lau whainga ruenga tofia le. Ia anga nei. Pa ia man mamalu o tātou au fia. Tupu mai e. Au whainga ruenga tofia le tua. Whaltua. Iko ialung whanau. Ia onga o tātou ainga, ngā lua. Suafa man malo Yesu Keriso e wholofa whaatalofa tuai le ni vaenga le sauninga. O au o lotu tamaiti pio a kui. O au le e longa ono le whanau. Ari a tau le sa kēma, taro patina a kui. Lua ase mari whana mari welok ta mā. Lua ase mari onu ia nā. Ui eire ula siok ta mā, ia tau i le suafa le a tau ar sa, ia lea ua upale ere nei teimi o le tau sanga. Ala a whaisa o mori mau. Leo o tō whaafonga i mori mau a tina, mara whanau, mara talii o Iafeta. Ala o mori mau. Ala o mori mau le mama futanga ma Iafeta. A mata mai uma le whaapoiponga Iafeta mariso o piula. Uma le piula o mai ngei whare ula. Tasi tausanga, wailoa le kāresia. Whaia onga umarelei umala uare. Pioro rea o ino whanau la onga. Lea lana aveiro wisileana. Ia le sunga ia feta marisu. Ia mole au ino whanau. Leo o tau whaafonga fo i mori mau
a whanau a liso mai a whita na maua i o Wesiliana, rena tū lai e tuai ere, tarenga ia lia whainga, o ronu matua lea, o le sifi fo i reo a mi valea le whanau a ia whita. O le lua fes fulfa, rela mo le mau toa ma mafutanga mai a whita i le wa loutou silafia uma le soifuanga ia feta ia malato ainga a mata mai lai titi se yo o le temi le fai to lua ia feta ro te mo o liso o loutou fine e so ma ua lai titi ia lua fes fulfa ia ma nava mai le aso sa fai ngaluenga ia usau de fare o le ia feka maliso tasi ala o masal sal ale kea ale faya se loko malea ya theka sawa i ke wa fasi ya theka se fai fe au mis faya o ngai u lo wa ya ma fo e le mai ya mai ro mak tar lo ole ta fi lo ya theka maris ya kala ngo me ro ya theka o kausanga lea ua umanga wa aifo mai o ia theka o le afama ma kausanga lea la ua mai e o le preskengi fa ma vai ia mai ko mai mau fero fa o nga o preskengi o le ale kala fa men preskengi o ia fo i mai ua kalia la fa ma vaenga la o mai kua saungi a theka fa ma lu afis fulfanga o nia lu afis fulfa di mai a theka mai on bako ainga kedinga turowa na o a uro ko lua malokinga mala fa nga ko ko ya kedinga reka ape uma ya Samuel mo vaingi sa o nga wenga ia o alapaki ia matoa la fu i o dinga te au manga rung na ma ko ma ko fa bidin mai a se ka mai tawa dava ngole fa ke le la ngo a ia fa ke le tik fa pe te le la ngo o mai ka penga mai lo mai ma ko ngofu lua fes fulfa sa wa ia alu aso, sau aso, umako mafuka, umako arilei, umako mafukanga. Lebe ngoko fafunga pun mawala kali, orang kamai sau wa. Kongon umako mafukanga I vaius. Ya, tausia. Kausia faya. Kausi di makinga, kausi male uso ya theka ngas. Ya. Ada faria dia I sawa ya theka I kong I makwai. Ka ke rongo fia wa fe wa ya ku liso ma ya theka de. Wasang ngofala ko fal kele I bala I vang. Ai ngofo ma ko piko le fal palang. Ya ke rongo fia wa I ka ya theka. Fe wa ya ku liso ma mala I o piko le mo ke ya. Ya ka ke mo ya ka me fa pea. Ne fa pea. Awa pea ku. Oh, wai ka ya se. Fa le ang wa le ya yo ngofo. Ke ya se mai ko fi mai. Maria ya. Chu kuang an. Dua si la ku. Fa ku wai ka ko. Yo. Ya. Oh, sau I. Ya sa vali bai ya. Fa lo ngomero ya se ka do leo. Fa sa ngomero ya se tau wa uma. Dere saya kuar kala as me wa uma. Ka Maria ro fingalo ya se ora foi se adiso marangkam. Ya. Si ko fasi sisias. Ya uma de lengan. Dua. Ode aka dia. Umbalaku dis. Kor aku la. Ka ordare o dua de. Fai o dua ko wa lukam. Ore ko inga o mai. Ai fai go me ki fa ai ka go mai se Maria ia angko
Ia o umo ia angko roko sau angko I. Sau foi angko. Koi fa malia ia e ka mau le ri do. Ole o ia fika mu e sawa. A le ke le ia le onga I mako mafkanga. O ke le sui ngoro o ranga ke ni mako mafu ka mea. Se fulu kasi kausanga wako mafu. Ale e runga kala fu e mo ia e madi. Ai ya madi la ya ko wa de Maria. Yo, e ke de ia de sosoange ya se ke o ora fa le anga. Le do vingo runga kala fu. Al kala fu di. Ese lo lo le di. Ese lo karia ingo de ria de mo fa ora ma kore. Ole o ngana nga ya se ko ke le ya suinga ro o. O fa ku ro ko do sa ki fa rongo in le. Para kana la ngoro ko do lo ku pope fa I ronga ko ruse ya so ma. Sa ki fa kana ka me. E ke le suinga ro ora nga I ka me ke meto ora nga I. Ya arua mako kwa mangai ya mako mafkang. O ia de kara ya se kana fai inga wa saungi fa ka una fangua. Mai se taua ba. Ya la e ingwa ma ava Samoa. Ngala me ka lo ke o fa so ho ya se ka nga mako makanda li. Ai le fu e fa ka una fangua. Me kara ya taua. Sere kau fa kau fongo ko ya si se me ke manga oi ngai so ore fa lo lunde fa kau lo fongo ya veran kalma yo ka pinga rar singa ngalo kala dia ya se kare ngaro ya rar singa ngalo le ku ya ke sembe ngofo ile ya diso marang fa nga ya ngufo ale wa fo ya sa o fu o ranga ya di rumba ya wa ma I fu nga ya ya kalanga ya faile fale manga faile fale pa mako ma vai ya ke ma ya se kalua o rua la ko fale ya mu lo ye wa ku ya ma ye ngao nangbian maranga ku kwa mboka ya ka tengaron kara ya se kon fa ya kaya ora sko nga I se ka fa ma vaenga pa peka langa fa ma vaenga le ma ku kwa mo e se ku vayus pa ai manga ora ke fa ma vai sa o ngi ku mai veus mai le ai o ki sau pe ai alua I o me yo ise asi ma ko fale o ke se ai ma fu kai ya theka maliso ya so ko fingo vengo refu son ko rua ya ngau ia malang fanga ya asu fale de uma ngamia masinga theka o mai ka ko mafukai de misiras fale de wala wa ru malas ko ngai wo ora sa mako mafuka o mako ma ngai ya mako mafuka ki wa ale ai ra wa ngai ya nga wa ko lua mala fa nga mala ka mala ki kilo sui vai ya ngo forga kai langa fa ye ngi kala de hu ye fa nga ba me nga de moi maka nga karang kirfung umi sam karanga le wa ke le sao ya se kai ere nga ka ya o kamaki mo ya fa nga uma ya ku fa finge mo us ke le ya o onga wa mako mo wa mai le ye sunga ya thika ya lea foi wa ka kai de kua ya ka kua ngal le sunga ya thika ya mo mako ka asu kwai foi vai maru e ngai de nai tu ora inga tina ya sisi ya fa pe foi fa na ora se mo ka usinga ya thika li mako ngofo ya ki ke ko fa pe wa mai ke ya se ka o a ure ngofo o ma le ai o ya se ka ma usia wa mai ya ri so mala o a mi wala wa nga ya fa po po i ma che ya wa ki dia ya
Teka, ya, bagia lau malanga, kai mo me uma, ya, bagia de kuale, kai ngamalanga. Bawa so ngofua ngamau, ya, ide nu olofi ngawai lau, kelsiangu, ya, ole ausu pese se ufangau. O mai uma se ufangau. Ole ainga, mai uma mako ainga, uso mtu fa fine. Mai do la an ten. O mai ma la ai ma chon. Pesere o ro fai mole. Nga malanga, ya. Ya, feka. Ya, ka ko vala, ya, andia de tua.
tere rau sungare. Tai tai o sa minga mo rau nua, ia manuia ra tātou a fiaf. Tai. O le ona le mana na te whaia mea silisili mo wesile. I le soafa man malo Yesu Keriso, mātou te whaatalo whaatua i lau sunga le taitai, le pa ia le au whainga luenga Sofia le atua, le whale tua i a liso, ma le whanau, ai mese le mamalo ma le pa ia, o Samoa o awhia mai i lalo le ni manu, malo le soifua, ma le lange e mama, bi ia le atua ua tātou au lia mai, toi sauninga. O le sunga i le whawhia ngainga, po o le sunga i le whaia onga, ia Reverend, ia Feta. Ne i whesilingia po o aine i ta maiti ua pisa atu i lumai nei. O le masenga mua le le whaalonga tsa i le sunga i whaia onga, ia le o mai e whaile lato mon mau. Ia se I umauna watu ia alo whaanga sia mātou wasenga ia o na whaawawa tuaila ia leo mon mau. Ia o I mātou o le class of 2017, 13 Alpha, ia o te iloa o le wasenga mua hua le a form teacher ia le sunga ia Mr. Ia Feta I Wesley College. Wa alu lava le po ana po, o pisa le mātou wasenga I lungan mako group chat. Sa ofisili ai. E ta o me lava tangata ia po o ani memories, a o mātou mafuta I mai sunga whaia oma. So a tele lava, sa wha soa mai I winga le lei, ai mese o le sauta ua le sunga whaia oma. Ia Mr. Ia Feta mo I mātou. Ia se tamo whaia atu ia, winga leo sunga ia Mr. Ia Feta, ai tu ia ni o na mase, ia e alu manga ia. O Mr. Ia Feta, sa o mātou mafuta I le lua afes full malfitu. O le mātou form teacher ia I le ia 13 Alpha. O se whaia onga e loto alofa, e fesoso ani, e whautua. Such a humble and a loving man. O ona fōlinga, e whaailoa mai ai, le whaia onga alofa. We hardly see him smile, e tau le ata Mr. Ia Feta. E pula toa mai lava ia ka ika, mawhai mai sana whaatonunga. Se I longa lava lai ma lielo na finangalo, whatoa I loa lea, ua ata mai, ma whaali mai o na fōlinga fia. E winga nau Mr. E whainga tāo na whaangalo na mātou wasenga. E tau mawhai lava e se whai mātou, ki nganga whaalonga ka ngi ka maiki. Ia ai tau mawhai lava si whaia o ngai, e se whai mai mātou pe a tupuni whaafita o le tutono le a oma. O tai au uma lava. E whai e mātou form period I le potu. E leta tai nisi se tai au. O te iloa foi, o le whaia o ngā mua lea o supo atu I le kolisi o se le. E a mata le lotu, o na whai lea o na whautuanga I le mātou wasenga. E a mata mai lava I lo langa I tutono lo a inga. Whaasolo mai I tutono le a onga, ma le whainga o mea onga. Ai whai u lava I le whautua mai. Ia I mātou tamaitai, ai mai se foi o ali. Ina ia awane I wawele o langa. Ai muli ani. O le talawa le a mista. Se a poko. E kau lesu e ni ko kai ko alua. E o aku lava kama makenge e su e o tau. Ia mista. Lea ua e anu. Ia o te iloa na o awalo wa maua le to alua o si ba inga le tu mai o tua. O se whaia o ngai sau wā fo'i. Po le a lava loka ka kai lalo o ngiu
ngale lumole ole board. E vala awa kuloa Mr. Ia Feta. Sa walo kasi usi walo ilalo ayo kasabali peka ikole maa moe fo ingai la ave zele fulu. Mr. Ia Feta, you are sorely missed by your 13 Alpha class of 2017. Thank you for your help, the sacrifices, the advices, all the moments and times we shared together back in college will always be remembered, and we'll cherish those moments of our lives with you. Ele mawhai ona ngalo le tātala nuanga muli. Au whawhiawhia ai le kolisio wesele le salautau sanga kolisio aweli. Sa e fusi a oma e whai mai. Oi, a kinga e ngā whaia oma wesele a o waipo o whaia oma mai aweli. O atama o whai atu iai. Mr. Lea o alu ia aweli whaasoa iai le ato pono. Ma le alofa sa e whautua mai ai a te mātou. Whautai Mr. Ia Feta mo lo sao tāua. E o mātou o langa. Whawhetai le whatu na e toto i o mātou loto. Ina ia awa ni fiu i whaafita uli o leo langa. Ai tau ma whai bea o a se lumana i manuia. Whawhetai le alofa. Whawhetai le atua o no loso i fuanga lue. Ma le to mai sa e sa mai i mātou. Le nei ua mātou manuia ai. Wese le, e le ngalo oi le loto. O le puna vai sa o mātou utu vai ai. Le nei ua tau musua sua whaamanianga. O no le moni o lo o tau alofa. Manuia te le laumalanga Mr. Ia Feta. Ia iai whananga le atua i le whaletua i a liso. Ai mai se le whanau. Ma le ainga atua. E le uma le alofa mo oe Mr. Alofa anga 13 Alpha class of 2017. O le awhai o atu le mātou moli mau. Ia le mātou pese o alu le ngeia fiafi o vevesi e ilu mai o. La ulu pe ua le mau mau. Talo whaina pe la pele wale lo. Sangai a tei ne loa ngā solo mai. O mātai siloti. Ile swafa Yesu. Amene. Lau, pabubu na papu. Tulai malenganga whālolo. Soli tuina le mau o lunga o le sāninga. Tapo inga whale a inga wāle malanga. O le li whaiwhiau ia Feta. Tautianga. A o se lau le leifo i ofo lofa mwhātalofa. Lau sunga i taitai o le sāninga i lau sunga i tausimtanga luenga. Lau sunga liulangi. Malon fulau. Malo foi le tau atai ngā luenga le tua. Ao se lau le lei foi. Ia e ofo lofa mwhata lofa antu. I le saufa inga. Pai eo whawhenga inga. Au le tātou nuu i māngiangi nei. Le ngai ngā wā le whio usoli mangafa. Sufo ialo le male toa. Sa ta ngā mo le nofo i tua inga i a fuanta. Ma lo le tau ata. Ma lo le nsa i ngā ruenga.
ya ma le tausinga o le tātou nu. O whalofa mwhawhei loa i mwhātalofa. Pei o leo whai ngā luenga ngā luluea le kalisia. Mo le mawina i le mātou vai. Ua manta le tua ma mawalunga malu. Sao ninga whale a inga o le antali. Whawhtai le a whio mai ma le su mai. Wo mau mea mai lea whatoa mai a toa fo inisi o vai o lautou pule lea. Whawhtai lea nga le lei e lea o lang. O tulai ma le nganga whaaloalo e so whau le moli mau le whionga i a lea tau le sā. Ua fo i lei tu o le ainga. O te tuunga. Whale awha nā fo i toa talai manu keti. O lo tau sia nei le mātou a inga i māngiangi nei. Lala leo lo tula. I le a inga ia le whaletama o whawhawina ma le malie. Lala leo lo tulai ia se i tau mwhaiantu sa mātou whamalo ma le whawhtai. Wale nei mawhtanga mātanga o fie moso mātou wantali. Le ataua e te le tau whalalanu i tūlanga ia e peo na e sā noa lau whionga. O le whawhtai tele i lau whionga. Te leo se teimi na e lawe iai. Le taliu mai a inga o le antali. Ina ua whea e ngase o le tino. Me lea whawhtai. Whawhtai le nai tū o le ainga. Sa e lava ia me tausia i la ua i le tele o tausanga. Le lava ua tau nuu mai le nei tausanga. Ia, ma lo whai o le whaiva o lo o sila le atua i lau ngā roenga. Ma le nai tū o le ainga. A wau tū lai e fia mō li mau i le tūlanga o le tausinga o le ainga. I le mātonu nofo ai. Ina ua tu ua le ainga i le tamai a tu ua mali se te whano lona tua a. Ma ua sa tausia le ainga. O telefoi o leisi vaenga i le tu. Le tu o li ia ua malanga i whafo ma ua nofo ai. Ai tu ua ina ma ua ma se te whano. Tu ua mali ia e tausia le ainga. So ni foi i le ainga poto le talenga ia. Malopito ia whapea foi le whionga i le usoli ia tu yono. Ia wheta o se tangata e sao wha moe iai. Te lelo na sao ina ua foi mai le ainga ua ngasi. A le mea sili na tau e lei mawhai ai o na vaiva iai lo na saili i le tua i so se mea. O lona to mai ma lona poto na o tauina ai i piula na sa saa ai na whaiva i le vai tau lea. O te whaingoina le antali o le sungari li whaifi au iai a wheta. O le Doctor of Philosophy. O le filosofia i a wheta i to tono o le mātou a inga ma mātou tama whanau. E ese foi o nuinga e peo na whamatala e nisi o le whanau. E fo linga e sa wā ai ta oto ai le tā ua o mea lofa le tua na o tau ina ai. E ese a fo i le whainga o lana whautua. Le leo le malosi o lo loto. Ngā lea, e pule le tua. A o, ia wheta o se tanganta e, au tā pena o molele. Tofi whailaunga i māngiangi nei. O le tale lei. O ia wheta sa u wha moe iai lona to mai. Le meleo le mta upu siri. O se tangata e wha upenga ina e le tua. E lai titi a ona mawhau whaunga ma le saili atu i le tua e ala i le mta upu siri. O mea lofa siri a le tua na whoa i le anteri. Me leo te fia mōni mauai. Sa whai ma whesoso ani tele. I le taufofo ino o whawhitau i o le ainga. A o le mea a whiwhia i le tele o mawhtaka. Ma le mantou no nofo ai nei tu o le ainga. O le tūlanga leo le whaaloalo. O lana le mau. O le tūlanga e, ko le alama le anta mai,
la le loa e te o iai. A le ia te oe le whaaloalo e fusi le alofa. Ia ona whaupenga ina leo oe le tua i le te leo whamoe moenga i te mana oai. Me leo o tu lai ai. E fia mōli mau e fia tau i lau fia. Leanga waa ma le tō mai o ia feta sa o tau ina ai i le lau mua i piula. Sa whaasoa ai i le ainga. Mai lama i le aso na fo i mai ai ia ma mātou mafuta i na ua a whea ngase o le tino. E le i solo muli ai a feta. Le lava e o lana mau e o mai a e peo na mātou tatala noa ai te leo teimi. Ua wala au le tua. Ai, o ana mōli mau muli ai. E ta ofi pēr le umaia o le atua malona fina ngalo mo le tangata. Me lea il tātou ai ngai, ia me se whau wō mau mea mai. E, mo moli atu le, whamalo ma le whaafitai. Loto wāwhia mai ma whaafonga i mō le mau, o le soifuanga lue o le anteli nei. Tu lau le sunga i le li whaifiau. Ia o mea ia sa mātou mau ai. O mātou o mtai o le teita ia lo mātou ainga. O ia feta sa mātou whamoe moe te le iai. E alo luan tonu tu ta ia. Ia na fasili lea. Ia feta. Te tala mai le tō wha. La so fina ngalo i le mta upule. Whawheo no tātou wō e whai le mta upule. Io i nāsa mau ai la ngona fia fia. Ma ua toa ai foi le loto e tau avele teita ina o le ainga i le foi tu. Le mātou ainga i māngiangi. Me lea le mawhai o na ngalo leuso nei. Ia ua tau uso le sunga le li whaife au. Ai sa ngā lue o le tangata sa ia te ia le nganga o le whaaloalo e sa ili malo ai. La le leo le mātou tūla i antu. Amu ia le au auna. Ua vala o mailo nātu. O le lava e whapea na i whaia. Nā o tau ina ai i piula. Ma whao ngā le lei. O lava i le toi aso ma le toi teimi. Ia ana upu a ia. Tau tua nā liso. Fuanta lai. Tau tua nā le mtanga luenga i māngiangi. Awane i o tau whamai vai a whama losi. Tau tua nā le mtanga luenga i o tau e pongi. Ma lango i so se mea. Ile malea. Tau tua nā mau tau li si noti. Tau tua nā mau tau li si noti a pia. O nā ia winga. Me lea. E le mwhai e na ngalo le antali. Ai mo moli alo i antu le whaafitai tele nai tua le ainga le antaua. La leo no tu lai mai ai. Ia se i so whau lau sau noanga ma lau malenga. Ia tasia e whoke. Ai ia se meo whaale tonu il tātou nofo ai. O lo manuia ma so longa le lei mea uma. Ia wha manuia le tua le nai tua le ainga. Ia. Ia eo le sao ninga i le nei fiafi. E le alu loa. Al foi ono mantu wafe atu. Whaafitai tele i mea lofa. O loto wanga le lei e le tau ngofia mea uma. Wha le lei nai le safo lau o lo mantu ua te li. O le sunga i le li whaifi au. E i whailo ai malona matai. Whaafitai le anga le lei mea uma. Sunga i whawhengainga. Ia, whea fo i tau simitanga luenga na tātou whilo ai anafi. Ia, e toi mo moli antu le whaafitai tele al nei ai. Whaafitai le anga le lei lau tō maafitanga. Ia, ma le toi te talo. O ani a leu. O ani whale tonu. O le sunga le li whaifi au i a feta. Ma le whaitua i aliso. Mātu talo whale le whale o lea tua. E ma mai mea uma. Ia, ma ngalo ai le malanga. Ia, ale sunga le li whaifi au. Ia, manuia le tātou sao ninga. Lau sunga le teitai whaafitai tele mo lo mātu wawanoa. Ia, e se lo ta. E se au tala ngona pe ata toi tu il malu malu nei. Nā manta atua ai. Le ngā luenga whaafai launga o le tale le lei. Ia, o le au sola ia feta. Ia, ai mo le maulau tāu langa. Ia, le ai sila iai. Ia, o e umai tā pua i le mountain nei. Ia le nai tu manunga. Ia, le tāu langa na ofo e lo tu wainga. A wā le ngā luenga. A le tua i māngiangi nei. Ia, ma le whaaloalo. Whamanuia le tua i toenga o le sā ninga i nei fiafi whaafitai.
Ia, te langona ua bela fala. E mo bua no papai lau sunga te tai mo le avanoa. Ia au te le toe whalo ina la whaloa. Pe toe seu te whiri le na o pa ia mo mamaru o sāma whainga. Ia nunu atu whatine o tau sala. Ai, e aona u whaino mo mua. Ia o au o palo tau manu ba ili sani ne mia. Ngano whanofo ama whau pe whaise mon mau. Ai, wa tau singa ina we Ia tō ina matua nei tau sanga. Whaise mon mau. Le ana leo lo tūla i o te wewe nei te ua. Whasia o tō ina. O le ana lo tūla. O te whai masui. O le maua mai se awanoa o isi a uso a remo te nei. O te whai masui o le tau sanga. Ai a whetai piula. O tasi iwa fitu. Ia o le matu solo inga rea i. Koris whawai whiau piula. Ai o ia wheta. Na mata na masani ma korisi a vele. Ia o la ata o tola anga wha tamaiti a onga le korisi. Le anga e ma eu fo i le tangata. Ai o la wanga anga i piula ma tau wha apupu se mod mau o le mato maftanga. E to sfupitu mato na ufale. E se are vaenga o atu whaifaritua ma wala mai a wheta e iru vaenga o le au 5 ia o le ai o te tōrua. E sao mamon mau e winga le soifua tangata leo ia wheta. O ia wheta e seitu lou wale ngana o le a tautala le ngana whaingo fia o le matua fiula vale au ni tangata. E wa foila o le solo inga ie piula e sue po le sifi. A o foila na o fatasi lua senga. Ia e fia sifi mai fo i whai a vai. Ia. Ai le mwhaila nito i lalo ia wheta i ona winga. Tasi ala te mina ma tau sa i dia ai po aile. O temi e se longa e te o tau sang tolu por fa. Fatu am whaina tanga o i whafoi wa ai polo ki kiki i astora. La la ua mato wo i wafu wo o tau sanga i. O le pau al polo wala watu ia wheta ia tusilim. Pau ulu marwhare o to ina na vasa na i mare keiti piula. Ya, o sabat. La lau te puno o te tango le polo. Ai pisi ro male mago i au tafu. Au tiro mai whapea. Ai whari ulo i mai a wheta pi pam tiro tono tau. Ango kawa kwa o iau mane mago. Tiro aku le vāula o whairia i loa angai o ia ia veka. O ke lei loa. O a sapa kongu a sia o mele uo tau. Lea lau te savali vali atu. Watu e tā mai le sporo. Lea lau te vātara. Po la te me toi wala au mai te malo. Au ke e a kurunga whanu. Ke ula wari ikia. O la tau wa o la tau sua i a feta. A la la kukule i ale sui si fio ma kausang. Whakonga le ango mea le o mga o make pa i lima mare usu. La a mai a o savadi anga le polo a whamesari. Ke ula wari ikia. O kua le whako. O le mea ke ka alopo se mea mo. Ai oi o waku ngaki kinga vage ale. Whaka. O lo mangi angi ko makai. Ma whaka kafa mea whai mai. Wae, whai mai e kongi au le maa. Ai reise maa, ai ang kango ia wheka le maa. O le kaua ia wheka ai a o alo i raro. Anga maua ia wheka le maa. E kweko ai. Ai kuaku i whapero uku ai pāi au. O kia wāna. Ea o la kuroa maa koe whāleu whaka. O ke rei roa ngai la vea se manga. Ia umalo i ngā mea. O re ka ngaka voi e se whinga. A alu langi mako suanga mea whika. Ai whapeo whanonga ku ia whika ua kauko i lalo ia mako. Ia o ia whika ia e
ngana brea lunga le top 5 fole o makausanga ngofo e CMPT aru langi makusuanga mengkara wanga ai ka keke ia so mai fuat kolos o winga sangwanga do fia me wangi silia kula kala lango ia lai lunga top 5 ma ku dei dalu la pia ta ko alu fa penga I waku ia feka mua isama o le lua afis fukas o wanu isama wa ave ia o sirianga o ke waku isama I ele kaulanga ia feka le fa o ia feka vo skanga kai ele au kilo so makiva ai au kilo ia kaulanga o kai uma wa sa o famanku e ka ke vai me ya la I masunkinga la e wa ku maskaulanga o ka mafkanga me e mo mori le pule ka uskaka a le kaulanga aya o sila fie ya feka o a mozzarella alu kaulanga murianga o mai e ku fingis a vai mai ya o ka mai povio dai ave o si kaulang ana fu fa ku aka faingira ko me o ngai ya feta nga fai fo la ngai me vale ya feta se va ya cha la wala ma de sile sala o wa ko kuru ma ko ye se va ko ingala ning fa ko wa o kisawe fai ma ko mo mau ya o ngai e ro fa fu o ma ko mo fa singol fa mo ke nga duwe yu ko wo siga al ka fase fu yema ka fa va dia ba mai ke manga ori wifi ngoa o ka malo peps vai peps ke manga o ki sau ko I de mele se ki a o malu ya ko ya de la ku aku a la lo le kava o de kai mia mai ku si di limba o salalo ya nga ka de ma malamat kai o las ko ngai o usu mga ia ke pula a lau ki mai a se o ke vavi se maka ko vai vakasi so usai kar fi ko ya makalongo ku ia la lo tap ke ale ba ele ia ma se me o ku o ka ko o so ni o le papa so solo a ko ale me a vai mai o la ku aku piko pa ia kini on makua maua e fai fa ko anga futa ma aka ku ya o so fa sur wo fo no fai o le me a o lo mi se e ku fo fo yo i me o fai de si vai nga ya mako ka ku yo fai nga la le o ka ku me a o le si va so a ya fita o ka usanga o ka ngu e wo si dia o le kausanga fu de o kango I ave pas ai ele manga o le pule lua o ke kango I pas ai nga o so ba ya feka mai akike ma o nga kai mai ka wa ku wa fai mai o so le ka ba si kango ye ke wo ki nge fai mai ele se pasi se ka ko ai o pasi le karesia kango o ya o la wan wo fia malo lo fo Usala lu ya uye e ya feka ya ai lu fu ya o esko inga makua se nga ka mi o kasi ayo o ke kango de lord ya nga fa pe ala ya nga va vengo mo ya me alo fa ma fa kai ka inga ile anga de leyo la wori ingi o le aso o a fo mane ya feta e fa wa nga luenga o me fo mai ya o fa so a sa fa so fo ya ma o ma de so ya lu teru a ma to ya usia te mile wa matana ya e mari fa mama tu sama tu ala lo ye matere fi fi ya tala ya fita ma dio do la us o lu por fo ma ya cha to fa popo ni si tau sanga stere mo te mafuta I malo to lua ma la fana ke a o faya ro te mine ya la na la ni fa ma vai mo mai o na wa ma wa nu ulo mo buale tai ni masanya na fiat ma tu fa soa
E alo lo atu fai mai vai. Se longa o ke fia se pisu po fa ko wa fe mai a fa. Ma mau pena e fa mai a fa pe se o tu mau o pisu. Ya. E fa pe ana fai. Wo mau tu le fa. Ona saude ya o fai mai. Se o ke mana o te la ta fa o fa. Lewa mariu ya feta na le mariu ya feta o te re mau le me tu elo na mota. Ai ana le watu voilo na taria na fia watu wa o. Manu e fiu fo sino te fa taria o ai lo po fesu e ngai ai. Au matua maufa. Mole tamai tapina pena. Mana ia fanua mautu meu. Whatever for na sauni a feta ra se furu limo Januari. Ia na matu wo manisu yon matu tausanga. Ma wo tala ya ba o ya feta ristoto. Matu wewa for ma ele ni fo ringa o se tangata e. A meu te mini ya boy. Ya matu tarie ma fasua. A wo fate ia. Ele o re fai mo re ya so ya ai. Ya, fai or fina ngalo le tua ri solo tele mai so ainga. Ma se vo de fa na. O la mo mon me lo fa nga ya veta. Ona yo uso ma tu fa fine o lo yo mau ya tu mau o de ma fai na o mai. Ha o se mo mau dia. Tele le sao, tele la wa ya veta ma tau sang, tina wo de ma. Ai a longo tuale me fai e mo fai sulu. E osios e fai me le. E vi voi ya e wa pi o na le tele na e tau a be se ai no na loto vai vai. E fia tama sawa. Ai e le taimi a e tangi le lofa. O me na msi ai le usu. Au le ya na sauia da. Talo pea ma fa wau tatu wala wida. Ya fa manuia le tua i la sunga tai mai se le malo na fia. Ya lo fa tu la tosanga le luo. Tasi vai fitu mo la sunga ya feta mo lo fa tai mo la no. Taua na mata ile soifua na lue o liso mai a feta o matola nei e mori mau ia mal mori mau a so fa ia o le fa o ngi e le ta o e fo ia matu ngoa liso ma lor tartina mana pa mano tali mafatia pa mano tali unsake ma tali mafatianga sa fe ngai mo no de o ai o taus au la fuanga o le ngase ma le mai o tama mo si fia tatum optone na fua mai ai sa au
Mato mafuta mga nue. Siringia nisi ili ngasi rusu. Mori mau de whanau rei tua. Mato mori mau ma se whaari. Ia wheta sa whenua i le pasi a rao. Mo moni au mai. I lea taime. O le whang pau. Toa la isa. E anu mai e le pasi. Fo i mai le tae au. Toa a matanga rengo le asu. Toa tuli le ata li toa i mai le si whang. Ale o whang ko kona moa. Toa la isa. O se whang pau wai a aisa fo. Nā aso, ule ngata I mea iu tā ua. Ai tasi rawan aso ia, nā le saisi la. O le tere o teimi mano loia feta, e mano loia tonu I. Se ia po e le manu lu. Ai o teimi la mo tau a mata ai o na mana o le tino, I le mai lea la amoa. E mana tua lua fe suma lua fai unga lua suma lua. Sa suma I suma ya fete I mola nasi aki mana na ko mai mana. Tua tala mai lusu. O I titi a pe una ta ua e lea tau. O I titi a maua o whama. O sa. Ma hoi sa au la lua su tonu. Leo mori maule ya tau la lua su wha. I lewo tu. Mana ongo le maa. Ia leu waru leusu. Ia se fe au hoi lea mo I tātou. Mo le mai aisa mo mea maruru. Tātou te whai tete iai. Au wā lea ngasi o le whao mai no totu. E so oa le saunoanga le pule le wese le amutanga. Lea fwe o mori mau ai tele le yasu. O ia feta molisu. O ni tangata tausi tai ia taimi. E atu o pule amosa. Pule lua paseto. Au matu fai a au maa. Sau amosa de waura pule paseto pule lua au. Pa moi ai au man ngā renga. Lewa mori mau sunga li pule. Ngā ruenga ngā lea sa whai mai se ba. Lisom, o le langona I a feta. Ai muia waifo le holo. Waifo so I fua ngā lue o I a feta. A o ngā lue lama I te kansia. Lera leo whai atu mālo tari tinga. Mālo tari mawhatianga I mauai. Wa e le ngā lua le kānesia wa e sa ini solo. Lo so I fua I so siu manga esi te I sa ini se tupe. Wane, ane wai ulau tua. Wai leo te langona I a feta. Alo le toa. Ale muri maula o tua le te mo fa. La fa nauia. Monia. Tato mafuta se fa. O nei ta mai uma. Asia. Ale o muri mau tangata e saua. Tangata e lofo mon. Ai sa e tua nano. Lai. E nawe muri mau tama. Sa whainga tā ai. Nā ta talo nua tanga o le ola mai o le titi. Muni a sa o le rei oe. Whea lawa I ta ai ai. Tasi ane walau. Whawhetai. Lea wai ule lo tausi. Wai ule tō tausi. Wai ule tātou tausi manuai. Neusu, ia feta. Ele ngalo. Sa tu watu ia ile tau au tatu ngalo lua ile wasiga.
Le ai se mea ngā se ma pā o. Ule le tua. Whai le whina ngano le tua. Meftelanga Yesu. Luna uso. Au maia nisi ia o tō maua nei. Upo ngā tai whale pe lawe pe whita. A whailo le whaia le tautai. A le whamamoi i hae whaipa. O iei le tari uta. Leo a wine le whaia a le tautai mata parapala. Lau whaatama sori inga wae le langi. La le whaisa lamo. Tangata le lalo langi. Walo lato wona. Lo lato tofi o le lalo langi. A wau te wawa ai i au whonga i le amber. Ma li e le loto pe hala e o wholinga i ate ai. Au ne le ie. U whale ia. Ma le fio o longa li. Le umi. Li so mlai. Me se foi pa i o ainga lua. Ya tatou loto tere. O soi fuanga ma le oranga nei. Bule le tua. O soi fua ma le ona. Le ise si o tatou e fai loto. Ale fa soa le tua. Mo i tatou. E le umane ana. Fai le tua nisi mea le lei. Nisi mea sili mo o rua. Mo le lumana. Pe a fai e tua tua le ola. Mo le tua malona fina ngalo. Pe o mo onga a inga na lua. Tau tua na. Le kalisia. Ya, so mai. A foi pesta le. E so mo fia mo de mau. Ya. A umana pesta le. Ya. Oi o tua fia mo de mau. Ya, fa ko pela. Wa mo des. Momonga Samole Aitalo Sangata No Nofo Taselene Nanga Kaemo boe ki luang wofu pea Lawina le tua Mosue Foi a tu maletane Sanga nei tamane ko disi basile wa fe watas yo usa tai tai ko tau sanga tamadea me se fai se sa wa se mo mau tu sai fo man ma to maftanga matama a matal ma to maftanga ma ya fital wo ol watasi yo ben mun maula tali ya la yo tama se sa wa sa le lava o taimi le lava se ma to maftanga ona mo te le ma sani winga to ina le ya semua na fai mato filo inga i vasenga
Yo mātou sa sfutou tasi o lesi masenga sfutou lua. Whain mātou tau walaunga. Yo mātou mo te loa me in tau walaunga te mārea. Alu whasoronga ino mua. Mar au ta mā tali ta maiti wa nei mista. Ita ta ina. Pea mātou pore an me ita ta mā loa e whamai. Ola tau walaunga e sālfa sa mua. Lau aturu ngoa, yes mister, president, yes mister, president. Yo, olo wali ila ia sia masani on tali papalangi ta walang. Yo pio tamarana sa maria ia vasenga ila asu. Yo, lau mele ngoa, yes mister, lau mele si, president, president. Ele manino ta ungal president. Tu mato ino aileo. Yo, matala. Au te tala, ale sa'ot present, au atala, aso uma. Au atala to inaria, ale sa'ot whare o ngari upu, au atala. Ia peo ni mea nasa alu mato mawhitanga tau sanga atu. Ia resta mai titi sa matar present, ia mai tau sanga present. Lei ia pronouncing al present ia. Ia, on mato events mua matamari, le aso le aso maliu. Ia lesa mato awai male sungai alai ia te mira o ngadua ile tamase ia whawai. Ia pio sila fiesa ile atari ia nove ia. Ka ilo e sesia kapi ia ngoa o novea. Sa watula tamalo lea nove. To inaria. Pai mata o ngā mea. Lua vai aso whai o ngā mea re io o raso le o whamoema. Ia. Uma whaian ngā o ngā mea. To tele mai ala mtanga la tala se fai to ala iki fo ai sia to ina sea so mai paipa to ina tum e umangi amore ai ama se au siva na tai yo fai mo to nga mea e yo wala e wala au to ina le an fe au ya le ai au se wali ama to sanga te ni le au mai ta vale to ina le yo wa e wala au oso ta vale le mai lea, anu ta vale le mai lea. Walu lo ta vale to ina le siasu. Te loa pole meo sana ana pongi tu lo. Alu sawe mai le mea ai. Ia, o fo ia tu fiu to ina whātar. Te oso to, wale ta noa tu maa roa. Ia, mister, nau mea ta waila. Ke ia, wa le valinga e alu. Mai le paipa. We loa alu pensinga la ka valeri. So mai. Au na neva. O le lo po la excuse a fato ina. Ya mister, Maria lo sunga poloka la wa. Ya a poloka ri va e fe mai toso. Ya nai wana fasi lito ina. Lesias, male fa moi le asmadi. Ai amatan mato pokalam. Dan la to ina mato sang. Au al fata a loa. Mai fa fole a nganga la sumaliu. Yo e lo su. A mata pokalang. E mantua lo sunga ya noven fea ngai male i anu. O pit fo i ana wha ngato inale. E leon kama i pit on makua laiva fika ko inga. O wha pere. Pere ma ngai a ese pokalame ai nungu wao. Wao na pito i lumu. Wa kuto ina walu lam tanga vea. Ta ke lue ya. Te mila e alu e tanga vave vangari, pe wa alu e ala malo fia madi. O tō e le au, ai wa ita to ino. Wa ai mai, kupula wa peto ina, umar fa moe. Au mai au te maa loto no ofisa. Na ufa i atu le lei ala tala, aua ni fa madi, e ale mea. E ala u mele ufa, wa ele usta, mat To e fui. Ia, o le mali maurisi au ni e rewa wai mai. Saya ile aso na alu mato whaataunga te tono le moli mai live ono wa malanga e tunu mama. Te mea pule lua le sunga ia apuna o sila fio. Saya ile aso na o ato ele sta maaloa a yolanta awari no folo me o matoutua. Le matila e inoto ningo le ao. La tual mata awari a ferpa, fiato e mata awari to inalan mulmuli atu. Mataula le matfapio. Ayo to inale ase na fi au po se ase mer. Mato woto no ofisa to inale yafita. Ai la tuta ma lo le fisi po feo ye lo ofisa puli. Afa mato ese le ma fa le albo ta avana la ufana.
a le fai o fua o ngatou ninga le au. Ma tola no matonu, sau popoli, sau le fefi. Yo, ilatura, tau atu to ina le, matonu no fua le fa matoi. Yo, ma di mai o te ma. Le la fai nga luenga la fa nau fa tu ese to ina le te ma roa. E uma le to ina, o loka to ina no ofisa. Ya feta. Sili mai pole alme o tu. Nero awa I mai le rila na avia ta avat. Wa usa o no foi au ta fole rila na avia ta avat. O fam ta la te ina fa mister. Le rila mantua la era vale foi o le ta vale mato mai. E le loa la le rila o le ta vale la sa mai si le. Sala o mato o sa mai ala o sa ta avat. To karo e mo mauto ina le sa mo ni mato. Ala na fam ta la to ina mato ina ya eteni le ngo I sau lo to wa to le ngo le ina du ta va eteni le al me wo fai ato ese eteni mai ya fet o valo miko o valo malu vali mai me se mato ina mai ta to pai pa mai mar pai ki wala fa to ese wi ta to ina ya na fu e ama to le so la varia to fu e fo to fa to ese to le mato va nga to yo e umala na foi mato tas fulua mai matoi o te olo I lanta avale to mai se mea ai tala runas mato ai va tasia ia pe le mena sa ma nei ia mato maftanga nas eu ia na fasi mato le no mo mato mea ai ia moni lava o tamaro fa ia so na pongi le polisi va sile mai se lava tau sanga sfuto fai ato ina le so na pongi talo ila tu. Eso se taimi ala fai matu ana pongi pe wa usul pese fale nganga. Vai to malingi ala mata to ina. Malingi ala no mata. Aile sai se mena tupu matu tau sanga nate. Isa fai ma mena na mama fad ma fa to ina le. Tulanga la vete mai tai turo. Te talo to ina rea tu. Fa pea upolan te tau. De ngalo ia tea. De ali I. O e si la fia o loto lau whana. A whai e tea lo whai lau whana. Ia wha o ngā ina. Wha sao ina me se olo tamu whai mai. No whare mo mafo whau pore ale winga talo to ina. Mun muriane mate maua tala o mena watu. Fa wa wina rea unga sa tam whaia ia whita toso mai. Iri wha pia toso mai a me o te ngia e ai. Tamu whaia whita pu ele a nganga. Pio lea nganga na to ina rea. Tala ia mātou o ai ata mai tite o ai atu wha vai lea onga lea. Tamu whaia pu e mai lea nganga. Au mai tutonu. Pa ma losi wha marusi au. Ave ia ele leo e talia ngō fii. Ai awal fai tala ia mo me ave fa vai ele loto le au. Ya wa I mato wana pongi. Ta temo su engas si masa salasi sa fai ia mato wana pongi. Tali le atua su engas si sa salasi. Ya ngon na fia to ina. Ya fia to ina. Mai faftai le atua fai mato loto. La sol fa unga. Uman matu whau unga matu yon potu ia feta. Whai matu tala matu wha ma vai matu wou. O tu tala to ina matu. Tau sang wha vai l'university. Leo si tau sang whaingo fi. Ia, na sa o lava to ina. Matu whale l'university au sa molu o lua. Sa e foi ale wari iwi ia. Manisa matu singa sale ma whai. No wha awa winga lea onga. Sina malanga I fafo, nisi o whainga luenga, ia e wha wau a mātou. Tau sanga te ane, sa aluen mātou practice le hotanga se simito tua. Sa saule kōli le aso leo, wau te whainga luenga NKF. O te leilo, a meo le aso leo lato tau ina le whelan whamau. Te te ira lo te tonu, e tofu atu te maroa, e loa o te masalo a mewa le angale sila to ina pe a. Ko ai mata maroa te pe naran wenga. Rata oto.
Ala te whai mea i ona au tawhana te reiro aina. O ke ira kamaro o umau whairanga masingi. Wasa matua o ngai masele. O masingi whai ira mero le limu. E ta Iesu atusunga ia whitau tau. O whai ira no whatawhata. Sa au tūra no masingi mo u. Si sile ia poa mai aere i loa wato ina. Mista. O e i loa ea. O wha pēr me te ina rufa mai. Soli. Wha pēr ai wa whaisho ko rua. Wha une wha pēr. Mista. Sot. Te le tai tai. I le tai tai se o langa nā meo. Te ofon whaina e whaia nā tana. A mai te ina. Ia a mea kou fō ringa. A kou o mai a mai wese re ko kiri koi loa wā. Wha pēr. Mista. Tire ma dio le no to yo o tia te oi wisili. Ia fa solo masini to ina. Umana aso ro tu e au tafa isi me na mia. Ya me ni mai su ya lai. Isi me na mia to ina mai la ile ai. Tau sangan te nei na no na fatino ina ile open day ale anyways. Sa away for tama. Telefon tangelo telefon su to ela. Kat uso ise me otu. Mai fa mo se uso la su e o ya fika ke me ave o fa mai fa lang fa ma ya so rea. Ya, termina la ta pena ma tu fa fianga. Ma tu so o le fianga le school of nursing. Yo fa pio. O te alu pere ai. Ya nai wana wat, walu su ata ma. O sau du mal mesa e ko dis, sau resis. To video la i fa la i resis mai le ro ko walu ana ia. Papio. E se au tala ngona nasu. Pio sa tanga sala i mumale tuolu tali mana onga tama. Sa tak ti ngā rea o ina wa. Mission matu tau sanga. Ya feta. Ne umisi mo mag. Ewa manu ia lau whanau. Tau sanga du olu atas. Ile ngalo lo walofa. Ile ngalo tima inga lelei. Te foi or fi nau ia te pu e ni ola au ni soi fu o fa nau te am fai mai. Faftai mo mea uma. O lea wai mai ro fa nau tau sanga leo no ni sio tutuangia. Malanga ya tunu mamawis. Ai lo mo te tele mai lava faftai. O lo faanga mo ripo mo e te ma. Le ma faina ngalo o lo fai ma tu fa nau. Alo mori mai foi alo faanga le sunga le taita yudu o teine pe o lau fine a le au e a onga au matua onga ia o to ruale e lau o to inala lau aiswa vai tuloku ma to fa peo mister asia se ame wa e fai ngoi lau aiswa vai fa mata inale tau ilo mo me o te maitea no fua onga le au aiswa vai ia na tuloku wa to ina ia Mari e ia, o la ti nau ta mai te wasi mana. Ia ai faftai tele lava mo le manoa. Sunga tai tai. Ia mister, ia lo malanga. Faftai le tu wa alu i sia nga mo wi. Ia manu ia tele afa mo nga uma la sulta tu tama. Ia lo sunga tai tai. Manu ia pa ia le kale sia me se wo ma me mai. Faftai mo la manoa te sanga lu orwa tas. Tūlai ma le awatele, e fia whai e se mo li maupopo, e o inga ma le mawhtanga i le tamalo o ta o mai i. Nei pesilingi alo, nei tangata, i o au o ta whai popo, e so i le tino, so i le toto. Mai le tūle o le tamao ia feta mai popo, ia e o lo nufo nei sa le longa. Le wa mo li mau le unu matua le ainga, mo li mau ma le uwi, ia o le o ngata tonu le wa mo li mau. Tele o mai loa le tina po le longa fia le nei. Ia o ai o lo ule le ateli o le sunga ia reeling to ana. O le a mata se moli mau mai le luafe ma le fa. Anga ele luafe ma le valu a o au tauina lo ni tangata i le kolisima walunga e Westiliana. O le tau sanga foi le luafe ma le fa na vala awina ia le kalesia ia le sunga ia feta ma le fale tua.
e au ona mawhaia o ngai liko lisi Wasiliana Savai. Whaafetai le atua, wa ngāle wala au ino le waenga le nei, i le kolisi Wasiliana, na mawhaia i ona sa so o le mafutanga. A wale mea moni, wa lewa ona wale, e whonga wa al mato a inga masi waenga ne. O ngā wa lewa na maliusi o mato grandfather. A whaafetai le atua, ia wa mawhaia ona tua so o le mafutanga me le waenga ia i linga luenga na wala au ina i la ua. Sa ona fua onga fatua ona fua onga i aliso mai a feta i le luafe ma le fitu anga i le luafe ma le balu. Tau sanga sifuru lua ma le sifuru ma le tolu. Ia le taimi fo i leo. Ia le vaenga ia. Ia e whananau tele i tau sanga uma. E tau sanga ama le lua sifuru mantupu. O le tau sanga ama le lua sifuru mantupu. E mate atu fo i la mātou ia. Ia ua le vanga ia le si vaenga. Ia o mo le maula i se tasi o afiafi. A o whailanga luenga le tamalia. I le pasi, e usu le tae au, mo le piti tamiti a onga, uta mo li pe a mai a le a onga. Aila sa iei se mata upu na longa i le whaiwhi au nei le matua inga i lunga le a onga. Ia la laulau atu ia onga le walu toa ina, ia alu ia mona le anga. Sa ole a onga e whasa ona ula pe i le a onga. Ai wa maua mai le whaiwhi au le tala i le a onga. E ula lana whanau no foha onga. Ia ma le onga e peia la tai mua le mato matai. E langa le o matai na o le tau whai a lia ua. Wa umalona ia vaitai. Ia wa sui la mato matai. Ia alu ala whaiwhi au e moli tamaiti le a onga oie. Mo moli tamaiti na watu ale a onga. E saulo a. E ila le whale oi tua. Pea na whai mato lotu iafi uma. Ta le whai ngā lotu. Ia le o mato nofo mai itua. Awa lea ngai atu tua le whaiwhi au mai whaltu. Awa wala au mai mateo mai luma. Ia na mata le mato lotu. Na le lua upo le tatalo le whaiwhi au le polea. Na le whakta Yesu. Ameni. Ia ai a mata mai lo le fia le toa ina. Na tutuli mato. O te nia mato le ula ma whaitataa le unga le a onga. Ia whasanga ma le whi au tuli mato. Tuli ma mato no wha onga. Alau te sa whae. Sa pe ana o au e so o tino ai le taimi le mato au no wha onga. Sa tutuli atu lau no wha onga. Ai to tutuli. To tutuli mwhatu ese. Ia whasanga mai lo ia ua wala te lea o te tu lea ngā vale toi. La me te nofo mai ei aua e le alo maoi. Vai lau ako pao makoso leo wala tele. Ai o to tuli foi ma uia. Ia na mau al fe au le atu tuspaia malia. Ai vai me fe au ele leila lau alo. Ia na tu rai lunga tabi o lo malona lima i lo. Ia pe ala fusu ia fe au ma tua man fo ingale. Le tatu inga o ta motu ma. Ai lau whalonga kule whaiwhi au ia o ti ngā o na au. Ia le fusi pa o voi le al whaiwhi au e lau tele toi. Ia le talaunga la le fusi pa. E oso akula le lau whali. E tina ia disu. O ia ala vea mai e masilo matua le a il whainga a le whaiwhi au. So la moli mau. Na au ngā le sasama le. Ma le talonga le fusi pa au lo nei o langa tau ati ai. Ina ua ilo le whaiwhi au le amati ai. Ta whi au mai au. A mai le tūlanga i tuaka mua i le luafe mai whai le se kūlanga. Whi au mele i o au. Ta foi. Ua uma le kaubanga le koua le kongu le sa i ai. Le ua e saungi le kodisi o le kaubanga sa la whai. Se mea matanga la le sau o lotina ai le se tūlanga. Sa whao ngā. Ina ua whaamanuia ina fo i nei e pio. Ia sa tu whi au mai fo i anmata o no whaonga. O le tala lea. A luaku ale kinkiki o le savai anga wha savai. Aua ngai fia anga wha o polu. O ngai mai anga e maua i popo ngā ama. Ma whainga tā leo langa nei. Ia leo wa alu. Ia leo wa mātou ai. E moni ai sau no anga nisi o tuangane. Ma nisi foi o whaiwhi au au tisali tonu o lea lala mai i le to o tele o nei whaiwhi au. Ma whale tua sa e la mato vaitai. Ia sa moli mau lava i. I le ngaluenga le lea ni le tama sa whai o mato ni tangata.
Ai le ngata I leo, o le osi a inga. Wa lewa na maliu si o mātou grandfather so o tino ai. Ai whatu a maliu lo mātou tina, I was for lima tau sanga I lua whema wa olua tau. O lo whai lava le ngā luenga ia whita maliso le asi. Sa o whailo na tua yaso sa wa ai mai lava o lo watu le tama. A o lo maua I mai o tino. E pe o le anganga leo le whaafitai. Mo moli mai alo whaanga le uso mai tua ngane sa anu whaonga I le tama. Ia wai kalonga le fuspaua, ia ai wai a molisi o uso le o ngalo. Ia wao ngā le walu, ia wa maua ia ngā luenga tau si ai o mātou taitoa lua ma mātou whanau. Ia matau si ai o mātou wainga. Tama manuia lo malanga, alo whaanga mo oe le uma. Ia whaatai. Le tali mātou e popo. Ia whaina. Le tasia lau tau mul mauna. Whapo. Fitu tau sanga. O tau si pere to ina ya te mātou, le sunga ya wheta. Tua wha mātou, matua onga korisio marufou. Le aise lau ngā tuni na misi e nei to ina. Peo lau ngā tuni mulimuli al nei to ina. Lo usola I titi leo, le ingo ya wheta. Ko le ari mai o toina e latu ai makola ngā kongu. O te mawhai lea, o uloa ai. Whain matu o tala I le siaso, tala ngoa mai rawanga ia, o ainga. Maa niani, lo whasinga manga, leo o uloa fui. E moni ale alo whatoina ia te mātou. Fitu tau sanga. O le an mativa e latu ai asti mātou. Le vanoa lea, o te mole tu ai tai, ia wheta. Moro na tau singa e te mātou, I whanau. Alulo tua fine, I New Zealand, lantalan whai ai, e latu I Australia, I sanga lau ngā kongu. Ia e petai, whai langi, fo launga a tama nei. Moli mai alo whaanga, lo tofine mo i tama, ai manuia alo malanga I a wheta, lo whaaku sio kama, taila mulamno.
Ya. Tulai lava male ava mal fa'aloalo. Malea fiore. Ai ainga. Salvi awale tua malon finangalo. Ele ngata fuilea. Tau tala fu mal fa'aitet. Yanga o malu mbonga le malu le tua le neas. Ua o tula iatu. Hei fu il langondo. O vela fu il fala. Peo na sau nole sunga taita. Ai molo to sila mai. O tula ia. Pai se tala wala tali. Sunga le ri vai. Wa'u o pio tau tianga. O le tama o le sunga le ri vai au. O Stefano tau tianga. O le usola nei o le tua ao. Sunga ia fet. E mana ang farwal fa pustal noa fa tai o leo wa fa fonga foi ma manino mato le vai e ala foi tau tua au auna o le sunga ia feta e peona sau noa ma tartara noa foi e ala i fa nau e mai foi tonu lo fale o le ainga ai o te fa tai le sunga ile Poi si au awale so fuanga lue. Ya, ona ole mato maftanga pale tua al nive si au. E fai a foi si ma ya ole paenga o talton e o telese ta o le sao lo lato tamba. Ya o lato fenga yai. Tina ya sisi, ya mese pel tua man maro ya liso. Ya o le talo ia maua pele mafana o le anganga o le atua e le ai foi se fa'atau matau ma le finagalo o tatou ali o le auala fo'i ua uma ona tapena ma saunia aualo tatou iai lenei lava soifuaga ma lenei lalolagi e le tumau ia mo lea le agaga fa'afetai lea ua ou fa'alogologo ia ua tulaga uma pea na iai alo ma fanau sa sili'aga i ai ia ua lava so latou lumana'i muia ia o se tala lea e fa'afetaitele mo lo matou auanoa manuia toe sauga toe ua vela foi fala ma le agaga faloalo mali le se fai le tala le ia ona sauni mai le fai lo to sao wale ya so o ya feta tale le ia se meo te lo me ia sa ufie tala no ia le maua le o mo na maua mai te le fina ngalo ya mamoni mau foi me se lava il tina la sisi vai fa pe foi uso ya mai se foi o e o lo tai tai ia ainga e pe ona mon mau ya wal na ona sa o ni mau vai le so la mon mau fa chamao de nga luenga i le uso nei o tita tele ta o so o teli i yanga ma sanyo nga luenga fa fai fe au o aia mai po le sea o aia ai a fa pe o te tele ta te fa no fo i nei mangiang e le sea e lolo ao la to manu i le tau sim tanga luenga e fa pe na ia winga o le au au nei la fo i le te le ta ua ia o se
o se atali wa tau no tau o lo atali ia ai se lava la ua ai le tangata o Iafeta na le la a tol tau saga le matou mafitanga i nei ai matitau no mai o le lava ua faamaia tulou le gana Iafeta e foi ona faamatalaina i nisi o le aso le nei ia salo e o ia isi talaliso i se teimi a o le finagalo o liso e faapea foi le tinā maaiga tumai ai le aso lenei family service e faamanatu ai le suma tasi tausaga le aso lua suma lima lenei atoa ai le suma tasi tausaga o lana faamamā tele ia tausaga o nofo pologa ia feta i le maʻi ia mamafetiaga e pei ona silifia peitai o laulava tilotilo o se tagata lava ua masani le faamamā a matou talanoa e talanoa lava ia e na te iloa ma silafia mea uma e uiga i le gasegase lea ia a faisuma le tasi tausaga i le setaimi laititi lea o le gagana masani a le matagaluega e faaigoa ai Iafeta o lona igoa lava lea e faaigoa ai le ekalesia o le faifeʻau malōlō gasegase o lona tau lea ae na usau loa o fai atou nei toe faaigoa ia Iafeta o le faifeʻau malōlō gasegase faaigoa o le faifeʻau malōlō a e muso e tau le suafa Iafeta ia ua lava lenā faifeʻau malōlō po o le faifeʻau faiaʻoga e mafoi sea o ia malōlō e lē malōlō lana auaunaga fai mai isi e maʻi ae lē maʻi e le tua a Iafeta lana auaunaga auā le unu matafale lana auaunaga auā lona fai ma fai lauga lana auaunaga auā lona fai ma taʻitaʻi lana auaunaga foʻi le aga o ia o le faifeʻau e se le malosi o le loto o Iafeta tauivi ai ma lenei maʻi faigatā tele o tausaga o le mau e Iafeta e lē na o se tausinuu se valaauina e lē na o se tausinuu o lana mau o le alama le feʻau o le ekalesia ua finagalo ai le atua e faaogai ai le ona o lenā a o lona tulaʻi mai auā le folafolaina ma le molimauina o le finagalo leni ia lenā lava e molimau e le gata o le matagaluega ia e faapea foʻi e latou te silifia ia le uso nei na maliu loa Iafeta ua faalogo o le tala lea fiafia nisi o lona aiga tulou e le aofia matagi fiafia a le toʻatele o lona aiga ua maliu a faapea e faafofoga mai o oe o le aiga o Iafeta sa faapea lou lagona ia o lava lenā le ua alu Iafeta faapea lava la aʻu ai na o le aiga o Iafeta lea e iai le foitau lea
Au tu mau foi le sikala fa mau fia la mai stanga tol tanga ruenga. Ua maliu ia feta. A alfisili ma foi ja le la ia sila fia uma tanga ruenga sila fia foi ona inga. La nga tau tala ia feta. Tau tala lava i le mea e manui ai. O lona leo le fai ma o lona leo ma losile. I lona ainga e whape foi mtanga nuenga. O se mea i le lei mo le ngā nuenga ma lona ainga. Ya. O le mātou te whaitau ia au foi. O lona whata mana. O whai me whapongai o le babe o na maliu. O wai o le ngase le whengai maia i le suka. E ei te me le iloa i a wheta o la i se mea o lona tino manua. Pei foi la o na vai ai ma a mata mai ai ngase le a whai nai. O lona ao. Ya ai pe sa le anga se mea. E nofo ala ma fai mai la ia lai. E nofo ama e na tele lo lai saul pala tu lo. Se ia o la mai na o fa tele. Ya le ale. Ya be malai. Fa pongai fo yo. Fa tele ya ma o ai ni stulanga pe ona. Tanto tau a fiai. O abel fal mai tala mua na mau ele mabau le. O la ua tu i se potu e whaatali tali ai ua le au ngā i ai stongting. Ya, roko ia kere, oi e na fo mai. Tu lou le sengo fo mai i lau tau ngā duenga. Ngā duenga le whaingo fie. Le au fie fo i lam tangi ai o le lamo ki tau tersa. Ta tupu mua fo i. Le fo uto tupu tala lea. La mea le ina o na whaali mai li tala ai le tupea. Tupea whai pea le ngā luenga. A whai lava o si linga tali seo le fina ngalo a leo le tuo le nā. A o le whai loa mai o se mea. E whai ma avenga ma mawha. Ya, te langona e au ele. Ya, na o le whautuanga pē, tu watu taftafa, lau tō whi au. Ya, lau tō tau te ngā. Ya, na o le whautuanga. Whai lava lau tō ngā luenga, a ua si linga lava. A la lava e tilo atu a inga, o la lava tō te pūnu nou. I lau tō whi au a wala wina i tō eleli. Ya, wanu ya fet. A upu ya no fai tau ina e amatanga tatu sauninga. Le fai mai tā vita. Ua tinga ina lama au. Ona o oe. Ya e tirutilo la ia i fai tau. Ele uso. Ele whana nau mai le manaba e tasi. Ya ua fai lava ma me ti ngā tā vita ona ua maua le tanga. Ua oti i o nā tanga. O le uso ona wha mai le alofa. Le alofa o le tasi. A o le alofa le nā. E wha a wau pēr se ia o lama i le unga. Ya feta sau na alu a fina ngalo lom tai a ua pule mai uia i lo manos. Ya sau ni mele utal bo ala se i pese atu la pese le. La go o le stanga te pese. Ale la pese atu la pese le a sau mele utal bo. Le matangi e ua ngi fisanga se i falo
Go atu po le a se tala. Se tala fia ea pe whanoa noa. Talu o e ia feta, o le ai aluele to e iloa. Lele ia oe i le nu talingolingoa. Faatali mai loa. Pule pea le tama i le lagi. Malana pule fai to atasi. E fai le matua. Fai le moto ai o au. Uale e fiano. Liso e fa pele fa nau pele. Si baile tina ya o tolo to tele. O so tua fa fine fa pe a inga. Wana ole atuai te ai tinga uma. Lele ya oe ile nu talingolingoa. Faatali mailoa. Pule pea le tama ile lagi. Malana pule fai to atasi. E fai le matua. Fai le moto ai o aku. Uale e fianofo. Koe kasi alba Sawia o ele uso sawina e alu. E moli maule langi i louto e fo i atu. Wa mali ele toa, wa malo le ta sala. Le langi le na, o lou fa sino manga. Tawi e pa u se toa, ai totu mai o se toa. E so o ula le tofi, na foa ina ele atua. A o ani la pele atua fa mangalo. Tato fe iloa i le langi i se a. So aluma le fia fia. Olo fale manuia le oli oli e fa amamau ua saunia. Le au na le leina olo fale mai. Ja. Bien malanga uso. Ja, wow. Sao melu te bo pe au mai. Ja, mai aloha le utal bo. Ja, ona. Sao loa leo sunga ya tonai. Ja, wa foi se au mo tatou. Nei fiafi. Alo sa, alo le pa, le la te folo mo, le la fa, le wa mai alo sa mo pa piloai, ma tu tama
toa malolo ia feta mai le ngavena whakatete pesi. Ia, ia tau samare te atu nei. O ia feta, no le te le o roto. Te le roto, te le fatu. E mofo toa mua, ai roto mai mariana. E mai, ai au fai pesi, e au parako, e fai au masa. Ia, a muia ia feta. Ia wāru, ki le no sao. Sa whawā, tau e oa. Ia, au mafi au manamema le tua. Ole, ta pelanga le. A whai le marino lau whakafonga. I le kilipa ina i a feta o whea. Asu mai manu kuena. Ole toi po kalame muri ale i a feta. Ole su mai whawhea mai ngasi o maturu. Ole rotutu whatasi e so maturu. Sa whai i a feta. Matau so whae no maria. A o se te au. Ina ia maua, se maani ani manuia, mani tupu langa manuia. A whai le a toa pokalana. Asu vai manu kuena. Le ana o bela whai. Ai o tau whai ai, oto mai vai no pokalana. Iai sa wala le suma ia feta. A tonu o tanto toi whano romo foi lea. Ma le tō whaafonga. Ia au mori mau ia feta. E whai maso whau o tāra lea. Au wāna rena a whare tofu. Whamanuia lea tua i lau whaafonga ma lau sisina. Ia mi ia lea tua i se mea o la matu whai. Dai. It's
Ua ova atu ma le vela o le fala. Aua o le ova i taua. Malawa ia la unga e tolu ma le vala au o le wha o le tanga. Ia ato e luatu ma lau tāpenanga. Wa mu mo i ale whala tu sape e manuru. Io lea. Ia langa le safa i taulu tuspa ia. Nā o sina fono wha pipi. I le whe au o ta oto i le whingalo o le wharetua ia liso. Ma le whanau, o le tina ia sisi. Ma le paia o ainga. Whiwhiria whai matua, le whai upe fitu, ma se vāanga le whai upe valu, ma le tusi sa whai wina. O le nei, ua au wha longo atu o lo ia te oe, ua sele fulu. O le nei, o au leo leo maa moe sa mātou nofo mai mātou. Sa lea whaina i lātou. Ia e fua iana se mea so o na maua e oe. Ia au na mā loa tari o tā vita. O fi fa nga lava le autu e pena ia ne yaso le tus faita waso le fakasa. O ile autu e fa pea. O le tau sia o ma moe. Caring for the sheep. O le tau sia o ma moe. O te manatu e leo singa ngā ruenga e. Tau fa matala mo le po ia leo whi ngā ruenga. Oe o lātou vai li lia le loto ma le lautele. Tala whāsoro pito le tuspa ia. Ai tasi le vahenga e se le tā ua i ngā ruenga. Ai maise o le tala whāsoro pito le tuspa ia. Mai ai le whenga inga tuai. E o fo ia o onga Iesu le whenga inga fau. E matua mati la tila la val tā ua. A wao le ngā ruenga e whetau i mawhainga tā o ti ngā o mawhatianga. O le maru ulu e lama ti aile o lau mā moe. E sa ili le vao le lei au wale lafu. Ma le tele o na vaenga whapena. O le tau singa o mā moe. E leo se ngā ruenga e whaingofie. Ao le seleina o fulu mamoi. Peona iai le tala. Ta si le vaenga tā ua o le tausinga o mamoi. E le ngata ina whaama mai na ai mamoi. Ao le lawe ina o ila tou. Mai le vevela o le la, ai maise i tau mawhanawhana. E le ngata fo i lea. Ao le lawe ino i la tau mai wha mai e so solo i le pau ona o le mafia fia o la tau fulu. O le ngā luenga le whaingo fia lea ma le ngā luenga tele. Na whesoso ni eita vita. Mana uauna o i la tau sa muli a te ia. I le vao parana, i le vai tau o wheturinga i solo e sauro. I le fia fasioti a tā vita. Ina ua whetoa ma vae le oti o Samuel. Le ngā luenga tele sa whesoasoani ai i la fumanu nā palu. Le hae manino i whamtarango le tusi. Sa o lātou whesoasoani i le tāpenanga, ai maise o le whamamaino o la fumanu ona o le tele nau. E o ai leo ma moia nā palu, sa o lātou no nofo ma le fia i le vao. Aisea, o le puipuinga ma le tausinga au na tā vita. A ua whaalongo tā vita, ua sele fulu o mā moia nā palu i le vao karamelu. Le ala lea na ia a wina ai ana au. Se i whano noi a nā palu. E fia maua se sosiani a wao i la tau e wana nofo i le vau. E mo o mia le mawhanawhana. Se i mapu i ai i la tau. E mo o mia se mea ai e mo o mia se vai e inu. A wao ua motu ma le taula o tangata wana nofo i le vau. E mo o mia se mea ai e mo o mia se vai e inu. A wao ua motu ma le taula o tangata wana nofo i le vau. E mo o mia se mea ai e mo o mia se vai e inu. A wao ua motu ma le taula o tangata wana nofo i le vau. E mo o mia se mea ai e mo o mia se vai e inu. A wao ua motu ma le taula o tangata wana nofo i le vau. E mo o mia se mea ai e mo o mia se vai e inu. A wao ua motu ma le taula o tangata wana nofo i le vau. E mo o mia se mea ai e mo o mia se vai e inu. A wao ua motu ma le taula o tangata wana nofo i le vau. E mo o mia se mea ai e mo o mia se vai e inu. A wao ua motu ma le taula o tangata wana nofo i le vau. E mo o mia se mea ai e mo o mia se vai e inu. A wao ua motu ma le taula o tangata wana nofo i le vau. E mo o mia se mea ai e mo o mia se vai e inu. A wao ua motu ma le taula o tangata wana nofo i
O nā palu, o le tane a pikaila. O le tangata e whātusa i le ngana e Peru o le vale. O le tangata e leise au ngā e leise anga maa. Whātusa fo i nisi se i tulowo le amio whātai whau. O le tangata e matua leise alofa. E matua tutu whawhea ngai malana vau a pikaila o le tangata amio le lei. O le tangata loto alofa. Uali ali tino ai dona la le lei. Ao le o atu au nā tā vita. Se a se mea se i alofangia. So se mea o ia te oe te so o nā alofa ai tu i au auna. O e sa tauti ngā o ai sa whai ngā ruenga. Pai maina paru. O te ave e au a reto, ma uwai, ma umanu, ua o fasia mo e sele mo au. O te whoa i atu i tangata o te leiloa, pe mai whea i lātou. Le ngā luenga tauti ngā i le tausinga o mā moe, a e tali i tua lima. O le whai longa o le lea manaia. O le whai longa o le leo se alofa. O le whai longa o le tangata o mutua noa le atua. O le winga leo nā palu. Ma le winga leo le tangata. Tele le oa, tele le tamau ainga, ai le se alofa. O te manatu e matua atu tū whawhea ngai, ma le whālongo longo i le nei fiafi. Ua tala leo malie. Tala o alo peo upo le atunu. Whaiva alo fi lima o le nei au au nā le atu. O le tau singa o mā moe, o le whaiva le ana wala au ai le au au nā le atua o ia whetai na te whai ngā ruenga. Ua au tau whaafonga ma o whālongo longo. Ua le ngata o te tonu le ainga, to tonu o le kālesia, a le mori mau alom whanau. O e sa whawhai lere a ao le nei au auna, sa ana tau sia i la tau oni mā moe. Sa o la tau fia maua le mā whanawhana, sa o la tau fia maua le mā losi, sa o la tau fia maua le poto ma le atamai. Mōri mau a inga, le angale me mānai. O mawhau whau na wata ita whewhe pe a taoti, o le ase mōri mau a whai ata ita. O mantua i tala lomu tua sa vai, ngā wheta ta whia oea. Tua mana ia, mōri mau le nei au auna, tausi mā moe. E ui lava i na ngase. E ui ai na ngā ifo le lao le malos. Ngā lue, tau tua, tau wivia. E vau sao noa le ta maru ngā ruenga sunga le tau simta ngā ruenga. E mata ina o na whaiva. Ma tau tia, a muia lea wauna. Me to tia ia whawhai a onga le peon sau no info le maunis. Le maa losi o le leon fo ringa saua. Te mala malma i tau whapea fuele ta itanga lue sai ai. O mea ia e whaatino le whai a onga wa le maa losi le leo. Le mwhaina ua i mai loto le whanau. A le maa losi fo i le leo ma fo ringa saua. Le mwhaina turi e se isi maa moe tau au a fo ua leo leo maa moe. Whaftai nei au auna. Mātango fia le whiau e peona au tau whaafonga mau whaalongolongo ai. O le siri tele. E fia ni au auna tau si mā moe peo ia wheta. Ro ngā rurue. Pūna nou.
te tonu a inga o nuu ai maise o le kalesia. Ia o mele e leto e au ngane i upu mo ia feta. Ale upu moni, tātou uma o au auna tausi mā moia le atua. I lena o ni whaiwhi au e whaira ngā ruenga. O lo tātou whiriwhiria lea ma lo tātou wala awina, tausi mā moia le atua, a mata mai lava i alo ma whanau, so se whala putonga, tātou o au auna tausi mā moia le atua. Tātou te wha so atu le lofa, pei foi ona wha tino, ele nei au au nā o ngā. O lisi wahenga tā ua lo tala lea. O le ngā luenga wha tausi mā moe ale tina ia api kaila. Na whai mala vea i le foli o tā vita o le a whaile leanga mō lana tane. A uia le no staulanga. Ta pena mea uma, mea ai o vai e inu, ma le tele o mea. E tali atua i a tā vita. Riso, ua alu lea au na tausi mā moe. Api kaila oe. Whaua ua ngā ruenga. Ia feta o le sa whita ai. Awa o mai nei whi au mō tātou. Ina ia iai. Le anga le lei. Ma lea lofa o lea tua i o tau whina ngalo mō tātou loto. Tātou te ngā rurua i pēa. Ma au auna. E atia e le whina ngalo o lea tua. Le kā le sia o a inga o nuu ma sose mea. Ia ola pele nei fatu. Au o tātou lava. O au auna tausi mā moe lea tua. Ua tuina mailo na lafu. Tātou te leo leo ina. Jesu ke riso. O le leo leo mā moe siri a lea tua. Na ofa atoa mailo na soifua. Ina ia whaia le taulanga mo oe maa. Mai tātou uma. Ina ia le ai lava so i tātou. Ai maise o le lafu mā moe. E whano i le ola e whaavavau. Papea uia nao whaavai le leilon si ufonga le mele o le pese. A le lawo ilo, ai le ai. E whaisi sili lai titi atu la al toina. O te le te masaro salo foi la el pese al toina. E tio alo matua. Ia iai le atua ilo na file mumalo na angare lei. Manu ia tele sauninga. Paftai. O le a tātou whai u le sauninga nei le viinga se lau iwa suma tolu. Se lau iwa tolu pesa la tātou whai wai.
la fa mai e tātou sauringa ia o la fuafua lea o le aveinatu o le sa o le tātou uso po tamā ia o lana uauna foʻi ia ua le faamoemoe mo le asofaleile tātou faiu le talo matou faalogologo lava ma le totoa i lou fetalai mai ina seʻi aʻoaʻoina lo matou ola mafitia lo matou ola feagai ma faitā ina i o matou iloa e te lē tuʻula foʻina lau fanau agelē i tumau faamafifanaga ia liso ma le fanau le tinā ia sisimai o uso ma tua faapile o aiga ia e maise foʻi i matou uma o e ua aofia lenei fiafi faatasi le manuia le filemu le atua oe le tamā le alo le agagasā i lenei e fiafi mai o i le faapapau faapaulava amene.
A whengai no ka kungu. E la ka mpuyaku. Ia ua mpuyaku leo se maku whangongo muburi. Wharoa. Aku lo sunga batoto. Ini umur kama kaka. Kaya lo ya kue. Kalau lo. Kalau ya. Jika aku go buat utang video. Dia kelo kaku go boy. Material ini bahan oleh siap. Matu buat. Tele de psico samina para aí. Tem mau, tem para nada. Mas se for para o dia final, tá o sonho aí o mato louco para o logo ao mato uso, a galera mais, a mato saúde mato, aí família, aí é saúde, mato tudo branco, aí mato caminhar tudo molinho assim,
Alo mali e kali ngol sual ge fiat. Awayen mengaku ai kedua. Oi se foi por ali so martingai asisi maungam. Walau pak levo para o ngase pai ora pai ngawe. Vai se o pegai ngor ka komu. Leo se mako kala. Mako kulai menengar na falon. Kau bayar sa mako pam kalang. Al mako ngau pio le ngepia. Olele o mai o fanga le u le bakeke. O mai fanga fa ku ku se le. Ai sei sula matsungi le aga le nei o le kua. O le wai sa nginga. Ko sa nginga o le li pai feu. Ya peka. Mai kau le ngai aso ma le fuel fai mai. Mai ora fai na luega wo ma o me mai. Ah. Para kuai le kala e fai la ina kai. Ni yo mo ai o le loko. Ai ngalo ai a ki au fi ngoka o le alo. Ei sea. E kua kangaka tsoi kua. Ile alo ele kua ile pasaloa. O wao nga monga. E kausia ile soi kua male ola fale nganga. Ia so uma o kakao leo. Mako fa pele mana nganga fa alo. Vai ala fai na lega le sumaio lo sunga kausu kaga le. Lo sunga le lagi. Wa fa malo fai o fai ba nge pia. Wala ngonga ai na lua le mafanga. Ah foi ni fa ngonga ngauki ai dai. Lau falai au i le ngepia. Ua kafi e se ai. Loi maka malingi o le ai. Ai mai se ai ki ngā ia sisi mai parkoe aliso mō ngā. A whikai ma upu ko makau. A whikai ngā luenga mana maka whai oi. A wao le kiu ke lea mana whai. Ai sei moli le feau e ala i sua fa mang malo ke isu. Pela vaka ko ke anga yai. O ia o mai ai le mafanga fanga o meuma. O le senta leo le pola ai leo meuma. O Yesu ke riso ma le kauna ola ngai o sia. Leo ko mama ai le venga o nge piafu. E piafe foi se fa mkalanga ma moli le fa malo ma le fa kai. E io fa fe ngai na usuli ngap. Sa ka nga ngop ku ai nga ya kwaka. Ma le nga luenga nga fi kai ku ngai nge yasu. Le u kumong. O mongo sa la fa ye le u ma le fi fa no longo. Ia linga fi longo e fa longo yu ku le ku nge piafu. Malo fai o fai malo saum. Malo kapena. O kakalo ai na lua. Per cui assisi monga. Le kuai. Le kua fa ma fanganga. Le kua muia. Le kua kafe se fa monga o le lalo lang. Ko mayo muia. Pa mamalu mai o au. Pa ia ala u fai ngā luenga o mako mu. O e sa fi kai kunga. Wa le lua sa nginga o le sa nginga whala ina. O le susunga i le li fai fi au ia ia peka. Ai mo masila maka mo ngofo pa ia ai na lua. No mako mu i ma ngei. Le maka ngo fia ma le lang wai o ko me alofa. Ele ngaka ile kua lalofa le ngaka. A lo ko ko ai ala. I ke fungala au e ke wai le sa ko lau le lagi o le mako wakali. A pelea. Le kuai. Ka mai nga e kumu lo ngo foali. Ko ai mai ko fa kumu. Ko fa kumu le nga o le lofa.
mea ngā kusi ai le kako ngoko ai. E lea, ia, a pikai kele mo ngā luenga nge yasu. Nā se fo sa mako kala i le ako luma. Ia whape foi ma le ako kua. Ulai ama le ngānga whālalo, le paiolo pai ngā luenga ko kofi a le akua. E le koe si ia se makala langa i sa mako whankalanga. E le koe whauwhaua se ala pausa. Pa ia whakala le lei, a le ua kiwai le aku. Le lea, o le pio mai ma le susu mai ma le kala mai o ao. A ua maka le aku ai le ke aso. Ta kai kele lo kou alo lofa momi. E lava ua kou. A pio mai ma kala mai ao. E ma loku mai se o kou au ai whakas. O kako muki mea whakas. I le ua sa uinga whale a inga o kako uso. A o se akari i a inga lua. Pelea. Ka pu mai le langi la kula. Mo o so ko pinga. Te fa wau i pere nga we. Ya wa lewa ka nga we nga sunga ya peka. Kele sa mako kalo aso u aso pa penge. Na wa mangua. Wa ku nego le bia. Leva mo fa nga se mai le ulia ngale la. Mako kai mia kua ko fiku i kulao ka ku savinga. E sala ai no fiku. Sala ai no fiku ese a. Ele ko e mau al malanga ele ko foi mai. Ele a pa kai bo mor mauma. A kai lau ko farol. Ka linga ai ki fa no long ka mai ki mai sala fa. Ya. Ka pe ko ile. O aku se fa mkalanga i ke o misi aku. Se fa kai. O pionga le li fule la oma. La oma o lunga polisi ole. Kali siemi. Palo. Le loko mongu. Palo. Ko le sila sila ya oke o ya pepa yo. Ya le o le mai fa nga o le kali sia. La lea. Ya. Amanguia le ku nga we. Ko me kia onga. Kinau. Tele ka ko NWS le ko sa. Ya. Makele engi au scholarship me bis. Pero al cala, calo fai. Que le un cual exime aquí moi. Bele. Y yo lo fui ngalo. O le fua y le fua le. Ya. Se ka fui ya ku ai ngalo. Le a pe lo fo lo pao. Ya, te fa ku ba. Ka un ya.Ung ele, o mal fia ka ku le ku ma la fa au ma ngalo ya. Ya ke o Paul mamalu le fui ngalo nga mo ku. Almaya. Suma kai o saginga Reverend Liulang. Tau si makanga luenga mangian. Ma fa ngamo malopiko le malopiko mpuyo. Ai, ya me la veo le ko. Ya, ko wa kula masa. Ai. Ulanga masangi musui fakalang ta alpai. Ya, va fer. Ole sua kaliairo sua mang palangi o mang kuapa kai farol ya mol muriaku ya dese lengi mai o malomlek ka ko ole manual vai kau ngei me lai ka mo faiaku se ko fare ele sa ka oko. Mau con sua e a peca mariso. Eu que cara. Au. Uau, vai sa vinga. E yasu. Que falalo. Go fa ai no suma, que os canga luenga, que sa vinga nge ve. Ya. Lo que ka. Ya ngala kala mai nga fa se e kwai. Ya. Sei elima. Oh, que puedo. Kai falol. Lo pasese. Ilo ele lava. Awala se afe kala nye amakai. Ka kele ku das falai. Kai. Ku amaka ku la lo yo kwa ya ukele. Pule awe.
se aku lau sunga I kai o sa minga I kia ta mako se mai au whainga luenga o kakongu o le wha moe moenga wha kai du langi maua se lao mo leo whainga luenga lunge e le maua so lako wama ngoa I las palaili nga ka penga uma I place kenge man lau man le kalesia sa minga leo le nga le pala waku alo ia le whainga luenga ia whainga inga o sori mga loko lau ngai man ko wama ngoa la campaña ku se falolo ya inga suaku ya tonai alo malwe alo pa koko alo mo ko singo ka ko ya la u pa ka malina ko wa ku la mamsa ai mo o la usua ka sua mang palang wo mo nga kuwa kai ngayon ko kelo pamak mo liya ku kala merek ya al ko fale ya au ko fai la sungai le papengai le pakasa ai ko ko kai ko mari ya lo kai Woi mela lima ko. Hai, nak le ko mo ficar. Olo pase se ingoka. Elim selo kala. Hai. Se mai le copo. Alonga lue. Kai. Mai. Kang paya pa lalu lo su. Ya, kalau ka kembali mulai belum merusik masak suya penga mea masak ya sa di luar kanai pia kia no mau dela ya esse mea o yai sua kayak palangi homo tapi filele kemudian kala merek cuma lekop ya lekop vale la yang parot kau boleh mengawal pamong dia sao dia nak beya ya la baik kalau kai lah kalau pasal saya selau kala Reverence Yossi Assembly halo kila ngala wolo ya turos halo masuk oleh fa kembali ile lo sunga terus o kala fe mai fa palangi fe ngolo kota halo hey apakah ngau kanga ke lo palangi ke ya pa makan hey awak hey pa wow ya pa pela pasti blanc palak walau suah ke suah ya leo kaya ku kang palak hey palak mo liya ku kala melek hey foi ferreira ya ko fale allo mo ge fiaf hey ya walau kai le kai do como o pase se pode elipse lá ele mamangue aso pe uma cotão paiaco paiaco lo pegado
Elea, ya se kampanya se me alofa mo ni ya ala ko lo mai jas. Ai. Na ka ko maka mai o ya, watoto. Ya, ole kai lea. Tot. Kai na tio bai sumai alwa ye. Sa o ye ko. Ya, malo pase se wa. Pagi, e fa pegar fogo. Roderick. Malo kai, ya malo pases. Fa malu dua. Ko ka ko meto ya dua ko ide. The seniority. Ya, le la pi ka wa ya ko uduma le sa ko ile. Ami ko mo mea. Ali le. Ya. Yo me le digo. Sai mo mau pagar. Pase senga. Ya, la sumo lo tenu. Wo ko masangi de lei pe au na wena. E kikia. Ole me sidi ma ka wo la maia. Ka ko mai o ai ngalua. Oi lo ka mai Reverend Lone Rima. Kai ya. E vamos bangar due. Oi. Ai. Alo ka ke ya alo ka ngam lo pases. Alo ka. Ya, tapi na ku si ka puyak. Alo. Na lo ngalile. Was ya yang punya aku sih kita kalau sendiri ya kita selalu buat ya lu semua ni dia ya kalau kekai kalau pasir ya lu semua lagi aku kai Oyo uso. This is my real brother, Reverend Tassi. Bueno, apa que se me pele? La por la guana cale. La mujer le fue el calor. La tú. Yang kakuai nak ada banyak nak. Yo pergi ke awal banyak kau pergi. Yang ada banyak. Yang kalau beli orang yo komwan bela. Sakol. Ya. Joseph baba yao. Ya, malo ba. Ya, malo ngai suka. Pases. Wes. Ya mau masuk. Ya, kako pura eu pelo kako sigo. Aí. Anda com ela pelo. Ya, langsung camai. Ya, terus pakai sih. Kap. Opa kasih ya. Longi, sa olongofo. Ini umbe ko fa tambakual fa mon mea mangaya. Ah, good boy. Ya, kalau kai malu pases. Aku ko ar kuat. Mon mea. Lole. Dia mea. Ah. Saya umat pun boleh. Sina malo man malo. Ya, kalau kita lihat. Hai. Hai. Mengelili baik jauh ya, coleyu. Kai.
malolo man malo ia patoi. Just 1, 2. Ya, langsung anu tuku. Tuku. Ya. Ya. Kay sumay. Kaya way may. Sa ligaw. Bay grab. Ngalo leo suwanga bakele. Apea. Ao inga sanga ia na Kongo le tunu. E yai ya suwafa e moko yai le Kongo. E kunye. Yo. Ao kako ia papena. Lo pionga presidente lo usu. Yo. Nakula bai. Ah. Ele ko uole. Ingaki o lo pionga ai yai mangaki. Ole kasi lea kai me ka u ai meu sanga inga. Kai me moko ai. A fai que eu ele lo veo no tua ya maluwa lewa. Ka eu estou na ya pa. Pus. Ai. Esse sim minha pati. Oi. Oi esse. Ya, mo ya le mo ke na ko pa na pa fa lo pe lu ma na o mo me o fa a we le mo fa ya mo mo mi fa ki wala le. Ya ngo mo fa winga. O sunga na pa. Ya, o lo ke kai na le. Ya. Ma lo pa se. Ya. Ya e fa pe ko no sunga yo lu. Oh. Que que mea esse a me. Ya. Ya, tapi ngapa itu semua kolia? Uma lava ou uma fau. Lo ya ao pesquengue ma passeia. Ainda. Eu com faiba. Manga le cola go. Auma. Uma. Congo, oyo, Reverend Tualangi, que Mariana le la paquea, hoy paquea yo, tu la ya, abro en la cueva. Ele sau lima, aí vai pegar. Oi, ya, vai passar. Ya, o papo, não ia me ligar no paralelo, vai aprender que papo com mamãe. Ya não, como já é que a ordem algo para o calicia, a o lava o espiritual, o ideal. Ele a, o peixe, ele me peixe, o grano, o peixe não tem nada. Já agora, o já deu o malo. O homem não vai a, piso, não tem nada. Foi a coiba. O teacher foi o Wesley. Para foi. Olha, vai cá. Mas foi a alguém. Foi a Loma. Foi ele. Mas esse. Galera, força aí, que não sair por fora, aí, que não. Ei, alô, pai. Não, mas aí a firmão em Mexico. Ei lá, ei, mas maluco, eu fui na Noruega. Papelea. Oi, eu fui na Noruega e eu sunga. Ya, cai eu sanguinha, mas foi mais no cá como. Ei, eu.
Kau simkanga luenga o kaku kalisi. Mako ke momoli aku ka mau lalo. Ale kau lo kau sila. Kalau kau mai moi nge fia inga pe aku kai musola. Wa ku limo ai ngalu. Ai ai kan ko munga le umar ka mau ai ngau le. Kaya wena ta ko ko fino ai foi as pole. Kiki mea ko ai ai so ngisi fo ngai fai das pole. Kau ngā lofa ngia le kua ave ei le soi kua marau. Ngā kua au lia ngā haso pia o mā kua wakari. Sunga le mi pai kau ia te. Ia kā kua e whapori le minga i le kua i mea uma. Mā kua kalo ko mai langi tamau iaka. Ia mukwaka kala ai. Le whale kala ngai kumaka. Lau kum la unga whale ngā. Ia uale mamano le maano whangau le kale sia makau. Awau samo ngei mā kua. Ia la po i singa kuku. Kau ngalo pangia le kua, le koe malanga, kau kai le kua, o lauma le kua. Kau munguia, ka ngā luenga kai kas, ia e whapea foi, lei kua o manu. Ia, munguia, kaleanga le lei o kako makai siri langa. Ia se mako, na soso aku le mana nganga whaloa. Hei, okay. Te isi mea lea. Vai aku ole. Ya. E pe o vai le moko mai le ku ya ku fa moko. E vai la ku lo wa kali. Ei. Sila ye le aba mana mo. Manoli tele. Lua. Le mama ya ngalua fa la ku si le na we fa mau me uma. E la le. Ya malonga lue. Malonga lue. Ai me uma mo fa ya. Como ya e os kai. Polo e te. Hey. Kalau kita lihat, kalau kus, dia mahu kalau apa? Oleh ang yang ilabar kuku kumwa, utue, sewa kai somalielo fongalafo wa ayo aiga. Leo pale ngā tū whasenga ngai papai no mana kua le tege le pae le teo kolau o ranga utu. A wale ai a se amo kanga o kia seu ali ulong te sunga i whawhengaima. E le yo i ai whaukanga. Upo Samoa e uma sura a wale uma konga le kuhi. Ngā kuaisa rousi le singa i au whakupena. E le kele so mātou whamukalaka. Al kawa lea, o lofa kako opa na luela, ai maisa au nga le kako le kua i kako kako mu. Ya, o lofa kawa o lea leo kou kālaia, ia sa awafa, ia ke umanu, o ka uia karamaka, o wapa ia o ainga. E ato sila le sunga i whawhenga, sunga kau simkana luela, le ngako, au nga kofi o kako, le kua i kako mu gei o mangiana. Ia e maisa le mamanu lea e sumai. Le ngaka i lea, o ai komisaro whaarwara. Ia la lea ngā foi, ia la ngā oe hisi fiku pule ke masari yaso whawhengei. Ngā foi mriu mai malopiko. Ngā foi e sumai pamea. O kamo le vai yaso whawhengei, ma whaperea. Le ngā oe rua upulou. Ia whawhengei. La faema kupea. Oi leo whanongohinga o morge yaso. Sila le kua. Ia koe upupupu inga le kua. Ingisi au wala. Ia le whanalo leo o peopele moka. Mako kala lea a folau fo ilangi maa. Ia soi fua lau le ia ka pautausi. Ai maiso suma i whawhengaina i o kofinga ese. Mai le ka le sia. O loo la kou ngā rue ai. O ia ka pau le wolo whanalo ki ngā malolo magmalo. O lau pule lea la hoi. O mako kala, maua lau kofa, maua lauma. Ia wā aio ai ngoro kapua ia whaiba. E an wha moi le sunga ia ia. Teko mako kala lea. Ia, man whalor ki lau whakai. Sulangi, oso ia nga mako i. Ka longo an whailau mfou, whailau mfou. Ka lau whiwa whaiak ko lava, lai sa ngā lua. Ia, langa lo sunga malo malo, oe ke kai ia me uma. Ia, whaifa leika ko whainga malo, nele whai ko koele. Ia, o
mamanga. Kai kamakua. Ya, muya leke. No. Ya, ni ko pasi ni ko. Leo. Jawa. Sawa pun sana leo. Kalau yang pun ya. Boleh pas jadi sosmed tapi dia lama le ko le ya pak dia le ya ele ko rato apa tak ko kalau tapi apa dia ada apa le lo ko se ban lo bawa aí pela boy le uma aí ko mata e não foi eu na aula aí que já o ela le dia de fa manuia le uma mata faz a foi le uma wa fa nga mo ina o ela vai to mata taro a le mas se foi fa mo wan le vai as fa o wino salti ko lo ko ya ule male ton oi le soifua maleolo la fana na la sa le tape le leoina le foia o ala e fangufie ka no mamuie aina ya ia oe lo mato tua tato oe le fiafi maso malama su paola o mato va au kwa amen amen ya we are that